bon dia na kada un di boso awe mehinta. Un felis djadumingu i un bon siman na kada un di boso awe. Esnan ku ta skucha nos via di redenan sosial tambe, un felis djadumingu pa kada un di boso. I kaminda boso ta aya ku e Spiritu Santu yega i toka kada un di boso su kurason. Sinti bo liber kaminda bo ta. Si bo por, hisa bo mannan alabá huntu ku nos. I nos awe mehinta, nos ta sirbi un Dios tremendo. Ta bèrdat? Nos ta sirbi un Dios dushi, un Dios bon, ku ora nos ta kontemplá na E, no ta keda nada nos mas na nos pa ador'é i alab'é pa tur loke ku E ta. Amèn? Laga nos lanta para. Nos ta ban kanta, Bini, Señor, bin biba meimei di nos. I nos ta kanta Gloria, aleluya na su santu nomber. Amen. O si, Señor, na bo ta toka tur grandesa, forsa, gloria, honor i majestat. O si, Señor. Bini, Señor, bin biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos. Ricibi nos alabansa i nos adoracion ku bo ta meresé mas ku tur otro kos. Un bia mas nos ta kant'el, Bin meimei di nos, Señor. Bini, Señor, bin biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos i risibí nos alabansa i nos adorashon ku bo ta meresé mas ku tur otro kos. O Señor, nos ta sinti bo ainda. O Señor. Nos ta sinti bo presencia y ta pesey, sí, ta pesey nos ta canta. Gloria, aleluya, gloria. Alza bo mannan awe meinta. Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos di. Gloria, gloria, aleluya. Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos di. Bini Señor, bini Señor, bo ta mas ku welkom Señor. Bini Señor, bin biba, bin biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos i risibí nos alabansa. I nos adorashon ku bo ta meresé mas ku tur otro kos. O Señor, nos ta sinti bo meimei di nos. O Señor, nos ta sinti bo presensia. I ta p'esei nos ta kanta, ta p'esei, ta p'esei nos ta kanta. Alsa bo mannan, gloria, aleluya. Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos di. Gloria, aleluya. Señor ta meimei di nos, oh. tan tremendo nos tin. O si nos Dios ta tremendo. Nos Dios ta grandi, nos Dios ta poderoso, nos Dios ta bondadoso, E ta misericordioso. E ta nos Dios cu mester wordo halsa, pasobra El a ofrece Su bida na nos. E ta nos Salbador. O si Señor, nos ta gradici Bo pa ta nos Dios. O Señor, nos ta halsa Bo pa semper, o Señor. O ki Dios tan tremendo. Gloria, aleluya. Gloria, aleluya na Su nomber. Gloria, aleluya. Señor ta meimei di nos. O ki Dios tan tremendo nos tin. Aleluya, gloria, aleluya. Señor ta meimei di nos. O ki Dios tan tremendo nos tin. O ki Dios tan tremendo. O ki Dios tan tremendo nos tin. O ki Dios tan tremendo nos tin. Aleluya, un aplauso pa Dios. O ki tremendo E ta. Digno, digno E ta pa ricibi tur honor y gloria. O Señor, sea alsa pa semper. Y nos ta hals'Ele pasobra e regalo di mas bunita ku El a duna nos ta pa entrega Su bida pa kada un di nos. El a baha, El a laga tur loke ku E tabata tin pa bini na e mundu aki pa muri pa kada un di nos, pa nos por haña salbashon i awe nos por bisa, Gloria na Su nòmber. O Señor, sea halsá. Lord, I lift your name on high. Nos ta halsa su nomber awe mehinta. Paso su nomber ta nomber tan bunita, tan precioso. Ora nos tende nomber Jesus. Jesus nos ta halsa bo. Nos ta halsa bo. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad. I'm so glad you in my life. I'm so glad you came to save us. I'm so glad you came to save. You came from heaven. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Nos ta kanta na papiamento. Mi ke eksaltá, mi ke eksaltá Jesus. Mi ke alabá su nòmber. Mi ke alabá su nòmber. No tin niun manera dje. No tin niun manera dje. Ku por transformá i salba. Ku por transformá i salba. Fo'i shelu el a desendé. Fo'i shelu el a desendé. Pa paga e prijs. Den e krus el a bai. Pa mi piká. Di e krus den e graf. Fo'i dje graf resusitá. Mi kier eksaltá Hesus. Un bia mas, ariba. Mi kier eksaltá. Mi kier eksaltá. Alsa bo mannan ariba. Mi kier alabá su nòmber. Pasó no tin niun manera dje, no tin niun manera dje ku por transformá i salbá, ku por transformá. Fo'i shelu el a desendé, fo'i shelu el a desendé, pa paga e preis, den e krus el a bai, pa mi piká, di e krus den e graf, fo'i dje graf resusitá, mi kier eksaltá Hesus, fo'i shelu. Fo'i shelu el a desendé pa paga e preis, den e krus el a bai pa mi piká, di e krus den e graf, fo'i dje graf resusitá, mi kier eksaltá e. Alsa bo mannan, mi kier eksaltá Hesus. Mi kier exalta Hesus. Oh si nos ta alsa bo Señor. Mi kier exalta Hesus. Danki, danki pa bo amor. Mi kier exalta He. Oh bo ta maraviyoso oh Hesus. Mi kier exalta Hesus. Oh bo nomber tin poder. Mi kier exalta He. Bo ta nos Salbador, mi kier exalta Hesus. Un aplauso pa Hesus awe meinta. Oh danki Señor. Danki pa mustra nos di bo amor. Danki oh Señor. Oh Señor, danki pa bo amor. Bo gracia y amor, oh Señor, bo gracia y amor. Oh, ba mustra nos di bo amor, bo gracia. Y nos ta bay cant'é, nos ta bay cant'é. Pasobra nos tin cu alsa su nomber awe mainta. Paso ki grandi nos Dios ta. Ki grandi nos Dios ta. Amen. Nos ta ban cant'é. Ki grandi. Ki grandi Dios ta. Ban cant'é, ban cant'é. Ki grandi Dios ta. Tur lo por, tur lo por mir'é. Ki grandi. Di Dios ta. Un bia mas ki grandi nos Dios ta. Ki grandi Dios ta. Ban kant'é ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. I nos ta kanta su splendor. Splendor di e gran Rei. Bisti ku majestad, bisti ku majestad. Laga mundu, laga mundu henter regosija den dje. E lus, e lus ta rondonde. E skuridat ta bai, e skuridat ta bai. Ta tembla pa su bos, ta hui di temor. Ki grandi, ki grandi Dios ta. Ban kant'é, ban kant'é. Ki grandi Dios ta. Tur lo por, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Pa semper e lo reina, pa semper. Pa semper e lo te. E Dios di eternidad, e Dios di eternidad. Principio, principio y e fin, principio y e fin. Dios ta tres, Dios ta tres den un. Spiritu, Tata, Yu. E Lamchi, e Leon, e Lamchi, e Leon, e Lamchi, e Leon. Ki gra, alsa bo mannan na ba Dios, ki Dios ta. Ban kant'é ki gra, ki Dios ta. Tur lo por mir'é, ki gra, di Dios ta. Ki grandi nos. ku mi, Halsa mi man. Halsa mi man. Duna bo gloria. Halsa mi bos pa adorá bo. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Bo meresé. Mi ta stima bo, mi ama. Halsa mi man. Duna bo gloria. Halsa mi bos pa adorá bo. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Bo meresé. Dios, Dios riba tur Dios, bo ta digno, digno di alabá. Mi alma kanta, mi alma kanta, mi grandi Dios ta. Un bia mas, Dios riba tur Dios, no tin niun manera dje. Dios riba tur Dios, bo ta digno. Mi alma kanta. Ki grandi, ki grandi Dios ta, ki grandi Dios, ban kant'é. Ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. I nos ta ban bia mas. Alsa bo man na bo Dios. Alsa mi man. Duna bo gloria. Alsa mi bos pa adorá. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Meresé. Mi ta stima bo. Alsa mi man. Duna bo gloria. Alsa mi bos pa adorá. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Bo meresé. Dios riba tur Dios. Dios riba tur Dios. Bo ta digno, digno di alabá. Mi alma, mi alma kanta ki grandi Dios ta. Dios riba tur Dios. Dios riba tur Dios. Bo ta digno, digno di alabá. Mi alma kanta. Ki grandi Dios ta. I nos ta bai kanta un bia mas. Ki grandi Dios ta. Ki grandi Dios ta. Ban kant'é ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Un bia mas ki grandi nos Dios ta. Alsa bo man awe mainta. Ki grandi Dios ta. Ban kant'é ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Tur lo por, tur lo por mir'é, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. I tur lo por mir'é, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Un aplauso pa Dios. Aleluya. Boso ta tremendo. Ki bunita alabansa. Ki bunita alabansa na nos Dios. Mi kurpa a kue kippenvel awe mainta. Señor ta meimei di nos. Oh grandi e ta. Si mi ke alabá bo, si mi ke alabá bo. Si mi kier alabá bo, oh, mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo. alabá bo. Si mi ke alabá bo, oh mi Dios, oh mi Dios, grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi ke alabá bo, si mi ke alabá bo, oh mi Dios, grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi ke alabá bo, oh mi Dios, oh mi Dios, grandi bo ta, grandi bo ta. Gloria, gloria na Señor. Aleluya na bo santo nomber. Bo nomber sea alsá, Señor. Oh Señor, grandi bo ta, oh Señor. Mi ta bisa bo e gracia cu Señor a duna nos. Mi ta bisa bo cu Señor ke renoba bo. Señor tin su gracia pa bo. E unico cos cu bo tin cu haci ta acepte. Su gracia ta precioso. Nos por contempla su amor. Nos por contempla su paz cu e so por duna. Y mi ta bisa bo awe, djis bisele, Bin Jesus, bini, bini Jesus, y e lo haci cosnan grandi pa bo. Amen. Pa bo gracia y amor. Mi ta bin Jesús, mi ke renoba mi ser cu e gran amor, cu e gran amor cu maya den bo. Mi sa cu tur maldad, mi sa cu tur maldad, manchanan cu ta den mi pronto lo caba. Pa bo gracia y amor, bin Jesús, bin Jesús, y pa mi den bo brasa. Mi kier ta semper bandi bo. Y asina, y asina bula mas alto cu aguila, pues mi kier ricibi bo spiritu den mi, pa bo gracia y amor. Cu mi wowonan, cu mi wowonan, mi ke contempla bo faz, conoce bo amor y crece den bo. Cambia mi pensamentonan, oh Señor. Cambia mi pensar y siña mi di bo berdad cada dia mas, cada dia mas. Pa bo gracia y amor, oh bin Jesús. kier risibí Bo Spiritu den mi, pa Bo gracia i amor. Bis'el un bia mas, Bin Hesus, bin renobá mi, oh Hesus. Bin Hesus, hiba mi den Bo brasa. Mi kier ta Semper pan di bo I asina bula mas alto ku un águila. Pues mi kier risibí bo spiritu den mi pa bo grasia i amor. Pues mi kier risibí, pues mi kier risibí. Bo spiritu den mi, pa bo gracia y amor. Mi celo mi mas, pues mi kier, pues mi kier ricibi bo spiritu den mi. Pa bo gracia y amor. Danki Jesus, danki pa bo gracia, danki pa bo amor, bo gracia tan salvador. Danki Jesus, danki Jesus. I mi ta bisa bo, kiko bo mester awe? Kiko bo mester pa Hesus hasi pa abo awe? Ki bo nesesidat ta awe? Kiko bo kurason ta anhelá asina tantu p'e? Mi ta bisa bo, tabata tin un muher ku tabata anhelá pa ta saná. El a kana hopi aña ku su malesa. I e ker a toka Hesus, pero e no por haña Hesus. E ker a pidi Hesus, Hesus, kura mi, sana mi. Pero tatin asina tantu hende, e no por a yega na Hesus. I el a pensa pa fe, si djis, djis, djis mi mishi ku e zòm di su mantel, o lo mi ta saná, lo mi ta kurá. E fe ei Hesus ke awe pa nos tin. Djis, djis pidié, Hesus, mi tin mester di bo. Djis toka mi, o Hesus, mi mester di bo. Awe bo por halsa bo petishon den bo kurason na Señor i pa fe toka e mantel di Hesus pa bo ta saná, pa bo ta kurá òf e nesesidat ku bo mester awe mente. Den nòmber di Hesus. Oh, it is Jesus. Oh, it is Jesus. Oh, it is Jesus. Yes, it is Jesus. It is Jesus in my soul. For I have touched the hem of his garment, and his love has made me whole. Nos ta kanta na papiamentu. Oh, e ta Jesus, si e ta Jesus, e ta Jesus den mi ser. Ma toca net e som di su mantel y su amor salba mi. Mi ta bisa bo, awe me hinta. E ta Hesus. I su nomber tin poder. I e muher aki a realisa esey. I mi ta bisa bo, mi ta papia di mi kurason awe mainta. Pasobra Señor ta hasi kosnan grandi ora bo tok'é, tok'é ku fe. I awe e ke hasiel e pa bo tambe. Nos ta kant'el un bia mas. I mientras ku bo ta kanta e kantika aki, toka pa fe e mantel di Hesus awe mainta. Nos ta kant'é un bia mas. Nos ta kant'ele Oh it is Jesus. Oh it is Jesus, yes it is Jesus, it is Jesus in my soul, for I have touched the hem of his garment, and his love has made me whole. Nos ta kanta na papiamentu. O e ta Hesus, si e ta Hesus, e ta Hesus den mi ser. Ma toca net e som di su mantel y su amor a salba mi. Ma toca net e som di su mantel y su amor a Salba mi. Oh danki Jesus. Danki Jesus. Danki ruman Michelle. Michelle. Dios bendiciona bo. No bai leu pasobra nos tin cu canta un cantica pa nos prepara e corazonnan. Mi ke bisa bo e meinta. Ora bo toka Hesus bèrdat kosnan ta sosodé. E ruman ke konta di un muher ku tabatin un nesesidat. Pero awe mi ke papia tambe di un hòmber ku tabata tin nesesidat. Di un hende ku tabata tin nesesidat. I e tabata ta biba den den Jeriko. Su nomber ta Bartimeo. E tabata ta un pididó di limosna. E tabata ta siegu. Pero a yega un dia ku Bartimeo no kier a biba asinei mas. Bartimeo tabata ta ke un kambio den su bida. Bartimeo a tende ku Hesus por kambia su bida. Bartimeo nan a bis'ele ku buska Hesus, Hesus so por kambia bo situashon. Bartimeo a tende ku Hesus ta pasando den Jeriko. Awe meinta, bo tambe a tende. Hesus no ta pasando den Jeriko. Hesus ta pasa den Suffisant awe meinta. Hesus ta pasa i e tin intenshon pa bai n'e sentro di evangelisto e lugá aki. I bo tambe tin un nesesidat. Bo tambe Atende ku Hesus por kambia bo nesesidat. Hesus por kambia bo situashon i bo a bini na e lugá aki awe meinta. I Beibel ta bisa mi ku Bartimeo a grita na Hesus awe meinta. Tin ora bo sa bo tin ku grita na Hesus, Hesus, tene miserikòrdia di mi. O Pedro tambe a grita un ora. Hesus, salba mi! Awe meinta mi no sa kiko ta bo gritu. Kisas awe bo tambe ta gritando, Señor, reskatá mi matrimonio! Señor, sana mi! Señor, kibra e kadenanan ku tin mará! O Señor, kambia karakter di mi! Mi no sa kiko awe bo ta gritando na Hesus. I Beibel ta bisa mi ku Hesus a para. Hesus a para. Bo sa, mi ta gusta pasobra Hesus no ta un hende ku ta ignorá nos gritamentu. Hesus por a para i a bisa, el a bisa Bartimeo, trese, el a bisa e personanan, trese Bartimeo aki. I Beibel ta bisa mi ku Bartimeo a lanta i bai serka Hesus. E hòmber ku nesesidat, e muher ku nesesidat, e hòmber ku nesesidat, e hende ku nesesidat pará dilanti esun ku por supli tur su nesesidatnan. I Hesus ta puntr'el e palabranan aki. Awe meinta bo tambe a bin akinan, i mi ta ripití e mesun palabranan ku Hesus a bisa Bartimeo, Kiko Bo ke pa mi hasi pa bo awe meinta? Kiko ta bo nesesidat? Kiko bo ke pa mi kambia den bo bida? Kiko bo ke mi kambia den bo hogar? Kiko bo ke pa mi kambia den bo karakter awe meinta? Hesus ta puntra. Kiko ta bo nesesidat awe meinta? Kiko bo ke pa mi hasi pa bo awe meinta? Awe meinta Hesus ta akinan. I Hesus ta kla pa bendishoná bo. Hesus ta kla pa hasi e diferensia den bo bida awe meinta. I mi ta bai trese e petishonnan pasobra tin hende ku a grita na Hesus, a bisa, Hesus, tene miserikòrdia di mi. Hesus, tene sana mi matrimonio. Hesus, kambia situashon den mi hogar awe meinta. Awe meinta nos tin señora Genera Valentin. An, Genera Valentin. E ta pidi pa orashon speshal pa Blok 8. E ta bisa, e ta pidi pa su subrino Dino Valentin. E ta pidi pa Alexina, Eric, Agustina, Danilo Merced i pa Señor toka nan di un manera speshal awe meinta. Señor awe meinta tin hende ta roga, tin hende ta grita pa bo tene misericordia di esunnan ku tin nesesidat den prison awe meinta. Awe meinta tin un famia e ta pidi orashon pa Peter, e ta pidi orashon pa Manuela. E ta pidi orashon pa pas Adamans i e ta pidi pa nan rekuperashon pa Rubí su rudia i ku Dios san'é kompletamente awe meinta. Ku Dios kòrda riba esakinan tambe awe meinta. Tin otro hende ta roga na Señor. Railison ta pidi, Railison i Raquel ta pidi pa Señor hala nan mas serka Dios i saka nan for di skuridat. Awe meinta mi ke bisa bo, Hesus ya a para pa asina hasi e diferensia den bo bida awe meinta. Nos tin señora Pearly tambe, e ta pidi pa su dos yunan, Nishon i Nishoni, pa Dios por toka nan awe meinta i Dios por kambia nan. Nos Selva Leitu i ta pidi pa su kas i famia i tambe pa su tres nietunan awe meinta. Nos tin Rinella Sommer tambe ta pidi pa su famia, e ta pidi pa Josefina, e ta pidi pa Mogen, e ta pidi pa Doran, Isenia, Bugit, Brejita i tambe e ta pidi pa e e Zoom di ruman Gomez awe meinda ku Dios bendishoná nan grandemente i ku Dios. Aki nan nos tin ruman Arthur tambe ku ta pidié pa Dios dun'el e forsa, salú i yena su soledat awe meinta. Mi ke papia ku ruman Arthur ku Dios por bendishon'el. I si ta e ruman Arthur ku mi tabata ta buska, Arthur bo por yama mi. Bo tin mi number. Yama mi na e number ku bo tin, 664 78 87 i lo mi bin kaminda bo ta, ruman Arthur. Me, um, Señor Meluska tambe ta pidi awe. E ta pidi petishon di orashon pa su nietunan, pa su yunan speshal. I un yu ku ta den nesesidat tambe di urgensia. E ta pidi pa Dios awe meinta supli tur su nesesidat. E ta pidi pa Dios, un ta grita akinan pa Dios bendishon'é, pa dun'el e forsa. Ah, esaki ta un ruman ku ta aki den. E ta bisa, Dios bendishoná mi, yuda mi i duna mi forsa pa sigui buska e kaminda di bèrdat. Ku Dios bendishoná nos tur akinan. Pa sigui buska Señor su yudansa. Amen. Sa ku Señor a tende bo bo petishon brother. Awe Dios ta aki nana pa supli tur bo nesesidatnan ku bo tin awe meinta. Ningun hende ku a buska Dios a keda mesun kos. E ta bisa ku e palabra di Dios ta bisa, esun ku buska Dios mester kere ku e ta supli i e ta rekompensá bo búskeda awe meinta. Aki nan e ta bisa, esun aki tambe ta nos ruman Wiwi ta pidi. E ta pidi pa Dios bendishon'é grandemente. Mi ta masha kontentu di por a sirbi mi Dios, ku lo yuda mi den tur ora i tur momentu i laga mi sigui den e bon kaminda. Amèn. Mi ruman Wiwi, mi ke bisa bo, si bo sigui tene na e man di Dios, Dios lo sigui guia bo, lo bo bai di viktoria pa viktoria. Amen. Awe mi ainda tin esunnan ku ayera nan, esakinan ta hendenan ku a pidi pa Dios kòrda riba nan. E ta pidi pa Dios restorá nan su alma i oumentá nan fe. Pa nan rumannan tambe, Jeanette ku Frida pa nan yega na pia di Señor awe meinta. Nos tin Astria tambe ku ta pidi Señor kòrda riba mi famia, kòrda riba mi famia i pa yuda, Señor yuda Astrid i tambe pa e ta pidi pa Radio Delta i tambe su team pa e tremendo trabou ku nan ta bini ta hasiendo. Ku Dios por sigui Bendiciona Astrid y tambe bendiciona e ministerio aki pa e trabou cu e ministerio aki ta haciendo. E señora Mirna ta pidi pa Dios sanele di su man y su pia y tambe di trombosos. Y den nomber di Jesus ke por wordo sana di e malesa ey. Awe meinta. Mi ta kere nos ta bay entona un cantica anto despues nos ta sigui cu e sobrá di e e orashonnan aki. I sinti bo liber, si bo tin bo petishon, akinan bo por bini i deposit'el awe meinta. Mi ke bisa bo, Señor ta akinan awe meinta. Señor ta bai rekompensá bo búskeda. Kos ta bai sosodé awe meinta. Señor ta bai rekompensá bo fe awe meinta. Bin, Spiritu, bin. Oh, bini, Señor Dios. Yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bini, Señor Dios, tin hende ku tin mester di bo. Bin, Spiritu bin. Oh, sí, Señor Dios. Yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Purifica mi, Oh, Señor Dios. laba Oh, laba mi, un hende, Señor. renoba mi, Oh, transforma, sana Señor Dios. mi, oh Señor. Oh, sí, Señor Dios. Ku bo poder purifica mi, Señor. laba Oh, laba un mi, hende, Señor. renoba Oh, renoba mi, un famia, we meinta, sana Señor mi, Dios. oh Señor. Oh, Señor. Mi ke ta di bo Dios. Bin Spiritu. Bin Spiritu. Oh, bini, Señor, kaminda bo ta tin libertat. Yena mi, oh Tin sanashon, Señor Dios. Ku bo gran unshon. Oh, bini, bini, Señor Dios. Bin, Spiritu, bin. Yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Oh, bisele awe meinta, purifiká mi. Purifiká Oh, laba mi, laba mi kas, laba mi famia, laba mi karakter awe meinta, Señor Dios. Sana mi, oh Señor. Oh, sí, Señor Dios. Ku bo poder purifiká mi, laba mi, Oh, Señor Dios. renoba mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Purifiká mi un bia mas. Purifiká mi, laba Oh, ta di bo Dios. Ata nos aki, o Señor, Oh, sí, tuma Señor. over. O Señor, mi ke ta di bo Dios. Oh, aleluya. Oh, amèn, amèn. Dushi pa ta den presensia di Dios, amèn. Awe meinta nos ta sigui ku e petishonnan ku ta grita na Señor awe meinta. I Señor ta bisa, Kiko bo ke pa mi hasi pa bo? E ta bisa, Danki, Señor, pa bo sanashon. Danki pa bo liberashon kompleto i konforme bo santa boluntat. Manda mi, Señor Dios. Akinan ta e persona. Manda mi kaminda bo ke pa mi bai. Bo manda mi, Señor, mi ta bai. Bendishoná sea bo nòmber santu, Hesus, i bendishoná mi yunan na Hulanda, Ed, Edmar i Neura, Jonathan i Steffi i famianan tur. Esaki no ta skibi su nòmber, pero esaki ta un pe, e ta, e ta gradisí Dios pa loke Dios a hasi den su bida. Akinan e tambe ta gradisí Señor pa rekuperashon. El a rekuperá su bista i e ta yama Dios danki pa sanashon di su esposo. Danki, Señor Hesus. Esaki ta señora Saida ta bisa esaki. Nos ta bai pa e personanan ku a yama live for di um, for di radio ku a bisa Señor supli mi nesesidatnan i Señor ta puntra nan kiko pa nan hasi. Awe nan ta bisa Señor Kiko nan ke pa nan hasi? Esaki ta pidi pa Señor su salud i tambe pa Dios por yud'ele pordoná. Mi ke bisa bo e persona no a skibi su nomber, pero mi ta maginá e salud ta dor ku e no por pordoná, ku Dios por dun'ele forsa pa asina e por laga lòs. Milva ta pidi pa Dios san'ele awe meinta. Violeta pidi pa Dios por sanele i bendishonele awe meinta. Juni ta pidi, Mi mester di un bendishon i tambe protekshon di Dios i miserikòrdia di Dios. Laura ta pidi pa Dios yudele ku su dolónan ku e tin. Gloria ta pidi pa Señor sana su yunan, su, su dos rumannan awe meinta. Ruth ta pidi públicamente, ta bisa, Señor, aumentá mi fe, Señor Dios. Aumentá mi fe. I Jerry ta pidi awe meinta pa Dios dun'é loke e tin mester awe meinta. Ana ta pidi pa Dios trese union den su famia awe meinta. Kenneth ta pidi pa Dios por protegele, protegé. Arturo ta pidi pa Dios hasiele fuerte awe meinta. Astrid ta pidi pa Señor sanele awe meinta. I tambe nos tin Irene ta pidi pa Señor san'é tambe, pa Dios san'é awe meinta. I nos tin Annie i Javier ku tambe ta pidi Dios pa yuda nan haba un porta pa nan por tin un trabou. Naida tambe ta pidi Dios hasi su fe grandi, hasi su fe ke por konfia kompletamente den Dios. Orashon ta bai pa e ta buta GB pa Dios por san'é kompletamente i pa gradisí Dios pa loke Dios a hasi p'e pa e oportunidatnan nobo ku Dios a dun'ele. Tambe nos tin orashon, esaki ta un orashon pa bisiña, a un hende ta pidi orashon pa su bisiña na Sapaté, pa Dios por transform'é, transformá su mente i tambe hib'é na arepentimiento i al'é serka di Señor. Amen. Nos tin ruman Kenneth Flameur, e ta pidi Dios pa Dios sanele i pa bishit'é pa su bista ta kompleto. No ta mira i tin hopi doló den su wowo. Ku Dios por toka su wowonan awe meinta pa asina e wòrdu saná den nòmber di Hesus. Esaki ta pidi danki Dios Tata pa un dia i siman nobo. Danki pa e sekura. Pa e sekura ku a pasa pa nos por anhelá i apresiá awaserunan ku ta bin. Danki pa e set pa laga nos buska bo, e komo e fuente di awa bibu. Amèn. Danki pa e temporada sukú pa nos buska bo, abo komo nos lus. Danki na dje tur ma. Tur kos malu lo obra pa bon. Ku Dios anti mas kos aki tra. E ta bisa danki na Señor tambe pa su protekshon, sanashon, orashon pa famia Mercelina, Obispo, Domatilia i Victorina i Frans Frans i Berkeley i Mia i Eusenia. Ku Dios bendishona kada un. I Dios bendiciona bo grandemente tambe, brother. Abo ku ta aki den e momento aki. Dios bendiciona bo grandemente. Di lastu peticion aki, esaki ta pidi Dios, esaki ta pidi un oracion pa John Stump, ku ayera nochi dokter a bisa ku no por hasi nada p'e, pero no sa ku Dios si por. Por kaminda ora dòkter yega. Ke men kaminda dòkter yega, e ora ei Dios ta tuma kontrol. Amen. Nos ta konfia Dios ku bèrdat ora sabiduria humano yega na su tòp, Dios ta tuma kontrol i hasi e diferensia. Amen. Dios por manifestá su poder, ke por usa e sirkunstansia aki pa halsa su nòmber dilanti tur hende. Amen. Nos ta bai resa. Señor nos Dios, Tata eterno, Tata we meinta, Señor, basi nos un pregunta. Kiko Bo ke pa nos hasi, Bo ke pa nos, pa Bo hasi pa nos? O Tata, Abo a ta nos Bo dilanti aki, Señor. Tata, nos ta deseá tur e petishonnan ku nos a pone Bo dilanti awe, Señor Dios. Tata, awe meinta tin personanan, Señor Dios, ku a pidi Bo pa nan sanashon. Manera abo hasi diferensia den e hòmber siego ei, Señor Dios, Bartimeo, awe bo ta e mesun Dios di ayera i awe i pa semper, Señor. Toka e hende, Señor Dios, ku tin mester di sanashon awe meinta. Rekompensá su búskeda, rekompensá su akshon di fe awe meinta pa bini den bo presensia, Señor. O Tata, awe meinta tin hende ku ta buskando bo, Señor. Nan ta pidi bo, Tata, pa yuda nan den e momento aki pa sanashon, pa nan fe, pa nan matrimonio, pa nan kas, pa nan famia, Tata. O awe meinta nos ta roga bo, Señor Dios, hasi e diferensia, Señor Dios. Toka e hende ku tin mester un kambio. Awe tin hendenan ku tin sed, nan tin mester di e awa bibu awe meinta. O Tata, awe meinta tin hendenan ku ta den skuridat, nan tin mester di bo lus admirabel, Señor Dios. O Tata, awe meinta tin hendenan ku ta sinti nan débil, nan ke pa Bo hasi nan fuerte awe meinta. O tin hendenan den soledat, Tata, awe nan tin mester di Bo konsuelo, Señor Dios, awe meinta, Tata. O Tata, awe nos ta roga Bo awe meinta, supli e nesesidatnan, Señor Dios. Si Abo ke awe meinta, Bo por hasié, Señor Dios. Kòrda riba nan awe meinta. Toka nan manera Bo a toka Bartimeo den pasado, Señor. O Tata, mi ke kòrda tambe e petishonnan ku a wòrdu tirá den sekreto, pero no sekreto pa Abo, Señor Dios. Nos ta halsa e petishonnan ei tambe Bo dilanti awe meinta, Señor. Abo, Señor, kontestá segun ta Bo boluntat awe meinta, Señor Dios. Tata mi ke kòrda esnan ku ta na kas, ku ta mira nos atraves di e página di ret sosial, Señor Dios. Pa un òf otro motibu, Señor, nan no por ta akinan, nan no por a bin den bo presensia, Señor Dios. O Tata, awe meinta, Señor, abo ku su palabra tin poder, Señor Dios, ku por krusa frontera, Señor. Papia un palabra, Señor, i kaminda nan ta, Señor. Kos lo sosodé, Señor Dios. O nos ta konfia, Señor, ku poder sanador a sali bai den direkshon di e hende ei. O Tata, nos ta konfia, Dios, awe meinta, Señor, ku restorashon a bai den direkshon di e hende ei. O Tata, nos ta konfia, Señor, ku matrimonionan a wòrdu restorá den e nòmber di Hesus, Señor. Nos ta konfia awe meinta ku poder sanador a sali den e nòmber di Hesus, Señor. O Tata, awe meinta, toka awe meinta, restorá den e nòmber di Hesus. Danki, Señor Dios, pa kontesta nos ta pidi i nos ta gradisí awe meinta. Tata, awe meinta nos ke kòrda tambe e predikador, e mensahero ku bo a skohe awe meinta, Señor Dios. Ku abo ta bay usa, Tata. O Tata, awe meinta nos ta hals'é dilanti bo trono di grasia. Ku abo por konsagr'é, ku abo por ungié awe meinta, e por papia ku e poder di e Spiritu Santu, Señor Dios. I Tata, nos por tende abo papia atraves di dje. I kaminda abo papia, Señor, kos no por keda mesun kos, Señor. Danki, Tata, awe meinta, e manera ku bo ta bay us'el i bo ta bay papia awe meinta na bo pueblo. Nos ta pidi i nos ta gradisí den e poderoso nòmber di Cristo Hesus. Nos tur ta bisa, Amèn. Awe meinta. O declar'é Alfa Omega. Bis'el, Abo ta duño di mi bida. Laga nos lanta para duna tur alabansa na Señor. We give you all the glory. We worship you, oh Lord. You are worthy to be praised. Alsa bo mannan awe meinta na bo Dios. Dios ta grandi. Bo a skucha pa dos siman e tema fe. Fe ta e yabi den e man di e yunan di Dios pa habri shelu i risibí tur loke Dios tin pa su yunan. Pero pa bo haña fe, Dios ta papia promé. Si bo respondé aktua riba Dios su palabra, lo sosodé ku bo segun bo ta kere. Pedro di, Riba bo palabra el a baila ku e piská. E di ku Bartimeo, e di ku hòmber siegu, Si bo bai Siloam, lo bo bin ta mira. Awe mainta e invitashon nos tur ta Bartimeonan. Bartimeo a tende ku Hesus ta pasa. El a tende ku Hesus ta pasa. E di, Hesus di Nazaret, tene misericordia di mi. O si, Señor. I Hesus a manda bis'é, E ta yama bo. Hesus ku ne bin. E disipelnan a bis'é, Hesus ta yama bo. Bin! I e hòmber ei a aktua di fe, el a lanta ku e su mantel bai serka Hesus. Awe mi ainda mi sa ken bo ta. Bo tambe a lanta bin. Bo a lanta bin awe mi ainda. Bo fe ta grandi. Haleluya! Bo fe ta grandi. Ora Hesus yama bo bin. I den e presencia di Hesus, Hesus a puntra e palabranan aki, Bo fe ta grandi, ba bin. Kiko bo ke mi hasi pa bo? I loke el a bisa Hesus a sosodé. Awe mainta e mesun manera tu hende pa bin ku fe awe mainta. I awe Hesus ta puntra bo, Kiko bo tin mester? I pasobra rospondé den fe awe, bo fe lo sana bo. Loke bo lo pidi den e nòmber di Hesus, sí, resa p'e. Oh, oh, Señor su presencia ta awe mainta. Señor su presencia ta kinan awe mainta. Señor su presencia, no spanta, presencia di Dios ta kinan awe mainta. Aleluya. Loke bo pidi lag'é. Distende su man resa kuné. Ruman awe mainta. Señor nos Dios, Tata. Tata awe mainta, Señor Dios. Abo haci diferencia, Señor Dios. Tata loke. Tata awe mainta, Señor. Libera e ruman aki den e nomber di Jesus, Señor Dios. Abo por den e nomber di Jesus, Señor. Ta tempu, Señor, pa bo manifestá bo poder, Señor Dios. E ruman aki tin mester libertat awe mainta. Kiko ke Señor si pa awe mainta? Puntr'é. Kiko bo Señor si ke pa bo awe mainta? Kiko ke Dios si pa bo awe mainta? Sanashon pa mi Oh, aleluya. Pas den famia. Oh, aleluya. Oh, awe mainta. Sí, Señor. E ruman aki ke pa Oh, Señor. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, sí, Señor. Oh, Señor Dios, abo por, Señor. Recibe awe mainta. E ruman mester di sanashon den su famia. Ruman Franklin recibe awe mainta. Señor nos Dios, awe mainta, Señor Dios. Tata, nos ta trece e, e dama aki dilanti bo trono di gracia, Señor. Abo conoce su necesidad cu e tin, Señor Dios. Awe, Tata, e tin mester di sanacion, pero e tin mester di sanacion spiritual awe meinta, Señor. O Tata, awe meinta, Señor Dios, manifesta bo poder den e ruman aki su bida, Señor. Ta tempo pa hacié liber den e nomber di Jesus, Señor. Tata, awe meinta, Señor, nos ta roga bo, Señor, manifesta bo poder awe meinta den e nomber di Jesus, Tata. Awe meinta nos ta declara libertad mental, libertad spiritual, libertad awe meinta den e nomber di Jesus awe meinta, Señor. O Tata, danki pa liberashon, danki pa sanashon, danki pa pas awe meinta den e nomber di Jesus, Señor. I danki pa kontestá su orashon, Señor, awe Bo fe a meinta sana den e den e nomber di nomber di Jesus. Jesus. Amen, meinta. Esun ku e Yu hasi liber ta liber di bèrdat. Bo ta Den e saná nomber den di e nomber di Jesus. Jesus. Dal un grito awe mainta, bo ta saná. Aleluya, aleluya. Ken mas tin awe mainta? Kiko bo ke Dios hasi pa bo awe mainta? Su presencia lo aki. Tur hende ke bin awe mainta ku fe. Oh, los su bo ta ki. Ruman Franklin tin un mas aki banda. Awe mainta lo puntrando bo. Tur hende awe mainta bo ta aki den. Abo tambe ke bisa awe mainta kiko bo ke mi hasi pa bo? Su be for limpa awe mainta. Su presencia ta aki awe mainta. Den e nomber di Jesus bo ta liber. Den e nomber di Jesus bo ta saná. Den e nomber di Jesus. Bo pas a bin den e nomber di Jesus. Tin un hende mas, ruman Franklin bin, nos ta rezando awe meinta. Kos a sucede lugar ku awe meinta. Kiko bo ke? Señor a spa bo awe meinta. Ami ta pidi orashon pa mi yu dos yu hombernan, pa Señor por hala nan serka dje, kambia nan manera di pensa di e mundu aki i trese nan den klaridat. Oh, awe meinta, ruman Franklin. Tin mas mama ke bisa awe meinta, Señor, Hala mi yunan na bo. Nos ta den su presencia awe mainta. Presencia di Dios ta kina. Lo sosode ku bo segun bo ta kere. Resa. Nos ta resa awe mainta. Señor nos Dios, Tata awe mainta mi ta halsa tur e mamanan ku ta rogando pa su yu. Abo a puntra, abo ku ta e Dios ku por supli tur nesesidat. Bo a puntra kiko bo ke pa mi hasi ku bo. Manera Bartimeo nos ta bin den bo presencia, Señor. I e mama aki, Señor Dios, ku ta roga pa su yu awe meinta, Señor Dios, ta bin bo dilanti i ta pidi bo, Señor, pa hala su yunan, Señor Dios, pa hala su yunan serka bo, kita nan for di skuridat i na bo lus admirabel, Señor. O Tata, awe meinta mi sa ku abo, Señor Dios, ta skucha orashon di e mamanan, Señor Dios. Abo ta skucha e ruego di e mamanan, Señor Dios. Awe meinta mi ta pidi bo, Señor Dios, pa kontestá e fe, e búskeda di e mamanan awe meinta na bo awe meinta, Señor. O Tata, mi ta pidi bo, Señor, pa duna nan pas, duna nan e konfiansa ku abo tin e yu ei den bo man, Señor Dios. I ora e momento yega, Señor, abo ta hala nan for di skuridat na bo lus admirabel, Señor. Bendishoná e yunan ei. Toka nan kaminda nan ta, Señor Dios. Mustra nan ku ta na bo, serka bo nan bo tin e felisidat awe meinta, Señor. Abo por hasié si bo ke awor aki, n'e momento aki, Señor Dios. O Tata, nos ta yama bo danki awe meinta pa loke bo ta bai hasi pa e yunan ei, den e nòmber di Cristo Hesus. Amèn awe meinta. Tin mas den e sala aki. Señor a puntra bo awe meinta, Kiko bo ke mi hasi pa bo? Bo a bin ku fe i si e den su presensia awe meinta ta puntrando, Kiko bo ke mi hasi pa bo? Tin ruman, ruman Franklin, e ruman ke a pidi Dios awe meinta, konfia Dios. Su presensia ta kina. Dios bendishoná boso tur awe meinta. Bisa, bisa Señor, bisa ke ke bo bo hasi p'e awe meinta. Konfia Dios pa medio di fe. Yuda mi den mi situashon finansiero. Oh. Mi ruman. Oh. Awe tin mas. Tin mas e situashonnan finansiero sumamente difísil. Na e momento aki, Señor ta bai habri porta di shelu pa bo. Oh, sí, Señor. Kere Dios awe. Segun e ruman ki ta resa awe meinta. Den e presensia di Hesus awe meinta. Bis'é. Nos ta resa. Señor nos Dios, Tata Eterno, e meinta, Señor, mi ta presenta e peticion di e dama aki dilanti bo trono di gracia y tur e otronan tambe, Señor Dios. Tata, abo conoce e situacion di e dama aki, Señor, su situacion financiero. O Tata, e meinta, Señor Dios, bo a bisa nos den bo palabra, busca, busca e reino di Dios y su husticia prome, y tur cos lo bini di mes, Oh, Señor. yes, Lord. Y e dama aki a Oh, actua sí, riba bo Señor. palabra, Yes, Señor Lord. Dios. El a bini pa busca bo, Señor Dios. Abo a bisa nos cu abo ta nos proveedor. Abo lo supli nos necesidadnan, Señor. P'esei awe meinta, Tata, mi ta pidi bo pa supli e necesidad di e dama aki y tur e otro dam, e otro personanan cu nan problemanan financiero, Señor. Cu nan por buta nan confiansa den bo. Sa cu abo ta bay habri portanan cu ningun hende por cera, Señor. Cu abo ta bay supli tur nan necesidadnan cu nan tin den nan bida, Señor Dios. O Tata, awe meinta bendiciona e dama aki grandemente awe meinta. Laga e sa cu abo tin atencion pa su circunstancia, Señor. Cu abo ta bay proeve pa loke e tin mester, pasobra abo ta Dios. Danki, Tata, nos ta pidi y nos ta gradici den e poderoso nomber di Cristo Jesus. Amen awe meinta. Bendiciona, Dios bendiciona bo. Tin un hoben nan, herman Franklin. E hoben aki sosode ku bo segun bo ta kere. O awe mainta, bai saka dje. Kiko bo ke e hasi pa bo, hoben? Pa mi stage bai bon, pasobra awor ki des mi afstudeerstage, anto pa mi por slaag aki di mi aki. Den e nomber di Jesus, ya bo ta vencedor. Sosodé ku bo segun bo a kere pa rosponde na su yamada awe mainta. Bo fe a duna bo viktoria. Konfirmá su viktoria awe mainta, ruman Franklin, den e nòmber di Señor nos Hesus. Dios, Tata, mi ta gradisí bo, mi ta yama bo danki, Señor, ku bo a trese e hóbennan aki, Señor. Tata, awe mainta e ta mira ku e tin mester di sabiduria di bo, Señor. I el a bin na e fuente di sabiduria, Señor Dios. O Tata, awe mainta mi ta pidi bo, Señor, pa abo dot'é ku sabiduria awe mainta, pa asina e por hal su kosnan ku e ta pasando na skol, Señor Dios. Pero Tata, mi ta pidi bo pa dun'el sabiduria spiritual tambe, Señor Dios, pa asina e por wòrdu alá serka bo, pa e por buska bo mas ku tur kos riba e mundu aki, Señor. Pasobra, Tata, tur e kosnan aki, Señor, nos tin mester di nan. Pero ta abo, Señor Dios, ta esun ku mas nos tin mester di dje, Señor. P'esei mi ta pidi bo bendishoná e hóben aki, protegé, Señor, i sigui su, sigui trese su pasonan aki nanan, Señor Dios, pa asina abo obra den dje, Señor. Bendishoné grandemente, nos ta pidi, nos ta gradisí den e poderoso nòmber di Cristo Hesus. Amèn. Sosodé ku bo awe, Dios segun bendishoná bo a bo. kere. Bo victoria ya a yega. Den e nomber di Jesus bo ta mas cu vencedor. Esun cu e yu haci liber ta liber di berdad. Ay, je meneer Rita. Tin un persona mas awe mainta. Tin Sí, un bro. mas awe mainta. Sí, mi tambe ta pidi oracion pa restauracion di mi negoshi bek. Dos aña foi despues di Covid, mi no tin trabou. Anto automaticamente e bida financiero ta birando hopi dificil, no? Anto esei interesa pa e situacion financiero por drecha y pa matrimonio tambe. Pa confia Dios awe mainta. E di cu bo bin. E di manda yam'é y pa yega awe mainta. Oh, sí, Señor. Y pa bisa Señor loke bo ke. Franklin awe mainta, ruman. Konfirmá ku lo sosodé kuné segun e ta kere. Tata, awe meinta nos ta treste e manera aki dilanti bo trono di grasia, Señor. Tata, un ku ta sklama, Señor Dios, pa loke el a pèrdè, Señor, pa situashonnan ku a aparesé den mundu, Señor. Pero Tata, awe meinta laga e manera aki ku por komprondé, Señor Dios, ku abo por dunele tur kos bèk ku e enemigu a hòrta for di dje, Señor Dios. I Tata, awe meinta el a buska abo promé, Señor. Esaki ta su nesesidat, Señor. Tata, nos ta pidi bo, Señor, pa abo supli su nesesidat awe meinta. Konfirmá, rekompensá su búskeda awe meinta, Señor, den bo awe meinta, Señor. El a mira ku e mes no por, pero e ta konfia abo, Señor Dios, ku tur kos ta posibel. P'esei mi ta pidi bo bendishon'é grandemente. Dun'é sabiduria, dun'é e abilidatnan, mustr'é e oportunidatnan nobo, Señor Dios. Mustr'é e ten ku e porta ki a sera, tin portanan habrí ku abo ta mustr'é, Señor. Bendishon'é grandemente awe meinta mi ta pidi bo. Bendishoná su famia, bendishoná su esposa tambe, Señor, den e nòmber di Cristo Hesus. Amen, awe Nos ta meinta. deklará e porta aki habrí den e nòmber di Hesus. Amen, I e amen. porta ku Dios habri, kien por Por sera sera. awe mainta? Sosodé ku bo awe, segun e deseo di bo Oh, kurason. sí, Señor Dios. Amen. Nos ta kla pa Dios papia awe mainta. Mi ruman Shurella, Señor te papia na awe, el a papia kaba. Ruman Natalie bin dilanti. Dios a bisa e siervo ki awe meinta, Señor a pone riba su kurason i ke palabra aki, Mi ta bai duna bo tur loke bo tin mester. Amen. Mi ta bai duna bo. Awe meinta, ruman, nos bai toke zòm di Jesus i risibí. It is Jesus. Ta Jesus awe meinta. Touch e zòm di su awe, segun nos ta kanta e kantika aki, insa bo man. I segun nos a risibí ruman Natalie awe-meinta, duna un aplauso pa Señor José awe-meinta, papia Señor. Risibí e siervo di Señor awe-meinta, mientras promé ke papia e kantika, nos ta touch e zòm di bistí Señor. Awe-meinta ku Señor bisa, poder a sali fo'i mi. Oh, it is Jesus. Yes, it is Jesus. It is Jesus in my soul. For I have touched the hem of his garment, and his love has made me whole. Oh, it is Jesus. Oh, it is Jesus. Yes, it is Jesus. It is Jesus in my soul. For I have touched the hem of his garment, and his love has made me whole. Oh, e ta Jesus. Oh, e ta Jesus. Yama aki e nomber di Jesus. Si, e ta Jesus. E ta Jesus. Den mi ser. M'a toka net e zom di su mantel i su amor a salba mi. Oh, e ta Jesus. Oh, e ta Si, e ta Jesus. Ta Jesus. E ta Jesus. Den mi ser. M'a toka net e zom di su mantel i su amor a salba mi. M'a toka net e zom di su mantel i su amor a salba mi. Danki Jesus. Garment. And his blood has made me whole. Papia Señor, papia Señor, bo sirbidónan ta tende. Aleluya. Papia Señor, bo sirbidónan. Oh sí, Señor, papia Jesus. Oh sí, papia Jehová, awe mainta. Papia ku bo pueblo, Señor, awe mainta nos ta kla pa skucha bo, Señor. Nos ta kla pa un palabra di bo biama, Señor. Oh, yuda mi un momento di orashon, Señor, ata bo sirbidó bo dilanti un biama, tata. Ata mi bo dilanti, oh Señor, usa mi, Señor. Usa mi, tata. Laga abo papia atraves di mi, oh Señor. Laga bo Spiritu Santu por ta riba mi. Laga bo Spiritu Santu por ta riba kada persona presente. Awe mainta, Señor. Pa asina nos por tende di bo. Pa asina, oh Señor, nos por toka e zom di bo bistí. Pa nos por tin mesun fe aki, Señor. Ku e señora aki tabata tin. El a bai den fe, Señor. Toka e zom di bo bistí i el a wòrdu saná. El a wòrdu kurá. El a wòrdu salbá. Esei nos ke awe mainta, Señor. Nos ke toka e zom di bo bistí, Hesus. Señor, sana nos. Libra nos. Yuda nos. Solushoná nos problemanan pa nos, o Señor. Abo ta skucha nos awe mainta, Tata. Nos a bin pa alabá bo. Nos a bin pa adorá bo awe mainta. I skucha un palabra di bo trono, Señor. Pues usa mi awe mainta poderosamente nos ta pidi. Den nòmber, e nòmber todopoderoso kual ta e nòmber di Cristo Jesus. Amèn i amèn. Oh, it is Jesus. Ami gusta e kantika ei masha hopi mes. Oh, it is Jesus. Ta Jesus. Bisa, it is Jesus. Bisa pa mi. Ta Jesus. It is Jesus. Ta Hesus so por. Oh, it is Jesus. Hombre, dushi e nomber di Hesus. Ora bo yama riba e nomber di Hesus, milagernan ta sosodé. Ora bo yama riba e nomber di Hesus, diabel tin ku kore bai. Laga nos yama riba nomber di Hesus awe mainta. Laga nos yama riba nomber di Hesus. Hesus, Hesus, nos ta yama bo pa bo presensia ta aki den awe mainta. Oh Señor, nos sa ku bo nomber tin poder. Oh Señor, nos sa ku abo t'ei einan pa nos tur momento. Bo sa, na mi konta bo un testimonio di un persona. Awor ku mi ta tende e kanshon aki, mi a kòrda riba e testimonio aki. Bo sa konosé e mucha muhé Chantal, Chantal Huijbregts ku ta kanta? Awel, esnan ku sa di mes, mi ta tin programanan di radio, televishon, i el a bin un bia den un programa serka mi. Anto e programa aki tabata ta tokante di personanan ku ta wòrdu atraká, anto e atrakador mi ta tin víktimanan den studio, anto mi ta tin eks konviktonan, personanan ku a kai será den studio, anto ku nos por a papia tokante di e tema. Anto Chantal ku su tata i su mama tabata tei, Pastor Huijbregts i su kasá. Anto e mucha muhé aki, ku boso a tende su kanshonnan, el a konta ku nan tabata na kas. Nan tabata na kas un dia e ku su ruman den sala. E tata ku e mama tabata den kamber. Di ripiente, par di gai armá, kara tapá na pretu a bula drenta den nan kas. Bula drenta, pone pistol na nan kabes, kuminsá pidi nan kos. Anto ki ta pasa? Na e momentu ei, e di el a spanta e mama ku e tata den kamber tambe ku a sali kore pa bin ku nan ta mira kiko ta pasando. Nan ta tin miedu pa nan sali pasobra e tata di e ta pensa si e sali, dado momento e atrakadonan ki ta bin por ta Riba dje òf ta disidí den nan spantu tira un di su yunan mata, e di n'e momento ei nan a kai na rudia. Anto e mucha muhé aki Chantal di ku mi loke ku m'a kuminsá hasi Natalie ta, m'a kuminsá yama riba nòmber di Hesus. Mi di, Hesus! Hesus yuda nos! Hesus! El a keda yama riba nòmber di Hesus. E di no sa kiko a pasa, pero diripiente atrakadornan aki a kore bai. E atrakadornan aki a kore bai. Ami ta bisa bo, ora bo yama riba nòmber di Hesus, diabel tin ku kore bai. Pasobra e nòmber di Hesus ta poderoso. E nòmber di Hesus tin poder den dje. Pero ta nos mester tin e sufisiente fe pa kere ku di bèrdat ora mi yama riba e nòmber aki, yudansa ta bini. Ami mester tin e fe pa mi kere ku di bèrdat Dios ta yuda mi. Aichel tabatin un tremendo tema siman pasá. Masha, masha bon mes. Si bo no a skuch'é, mi ta rekomendá bo bai skuch'é. Subi riba e Facebook, wak e skuch'é, tabata tremendo. El a splika masha bon mes detayá kiko ke men fe. Kon pa nos tin fe? Anto kiko fe ta hasi den nos bidanan? Algu sumamente importante. Mi ta kontentu ku mi ta tei siman pasá pa mi tende, mi ta kontentu ku mi tei un bia mas aki nan huntu ku boso pa asina ma adorá huntu ku boso nan. Ta dushi alabá Dios, no? Sigur, sigur Dios, Dios meresé tur nos alabansa, tur, tur nos adorashon. Anto Dios gusta esei, bo sa? Dios gusta esei mashá. Poko di mi tabata kanta. na un iglesia, anto mi tabata halsa mi man i tante mi tabata kanta, mi tabata adorá i mi ta bisa Señor danki, danki Hesus. Ora mi a sali, un persona di ku mi, oh bon, ora mi sa iglesia kaba, bo ta yená awe? Mi di ku ne, si. Mi ta tabata yená, yená ku e amor ku mi tin pa Dios. Mi tabata yená di gradisimentu pa Dios. Mi tabata yená pa mi por alabá mi Dios. Mi di ku ne, jammer. Ku por ta abo ta sinta bashí. Paso ora bo ta yen, no? Ora bo ta yen, manera nan ta bisa, waar het hart vol is, loopt het mond over, tòg? Ke men di, sin bo por yuda, dor ku bo ta yen, bo boka ta papia di Señor. Bo ta alabá Señor. Dor ku bo ta yen, bo ta gradisié. Dor ku bo ta yen, bo ke alab'é. Dor ku bo ta yen, bo ke dun'é tur loke ku bo por. Mi di kuné, bo sa, nos mester por siña duna Dios Su alabansa i gradisimentu. Ora bo ta stima bo frei, ora bo ta stima bo yunan, bo ta stima bo kasá, bo mama, ki bo ta hasi tòg? Bo ta bras'é tòg? Bo ta sunch'é? Ai, mira aki ora un yu nanse, mira aki para ketu. Ai, kuchi, kuchi, kuchi. Ai, ai, mi dushi. Asina nos ta keda ku e muchanan tòg, no bèrdat? Ketu bai sunchi nan, primi nan, pasobra bo stima nan, bo ke bo ke mustra nan bo amor, si of no? Of no? Anto tin bia no, ainda e nene hasi nada pa bo ainda pasobra ta un mucha chikito e ta, pero e amor ku bo tin p'e bo ta ekspres'é dje forma ei. Wèl ami mi por mi tin gana di haña Hesus pa mi bras'é. Mi tin gana di haña Hesus pa mi pa mi bras'é sunchi bis'é danki Señor. Pero komo mi por hañ'é mi ta halsa mi mannan pa mi alab'é. Mi ta halsa mi mannan pa mi demostr'é, pa mi ekspres'é mi amor ku mi tin p'e. Pasobra si ta esei mi por hasi, mi ta hasi esei pa mi bis'é, Dios, mi ta stima bo. Hesus, mi ke alabá bo pasobra mi ta stima bo. Ban bisa Hesus awe mainta ku nos ta stim'é. Ban bisa Hesus, Señor, mi ta stima bo. Hesus, mi ta stima bo. Hesus, nos ta stima bo, nos ke alabá bo, nos ke gradisí bo. Bo sa e alabansanan aki na Señor ta loke ku ta habi bentananan di shelu pa nos risibí bendishon, bo sa. Hopi bia nos ta pidi awaseru di bendishon ariba nos, ta bèrdat? Ta ken no ke awaseru di bendishon? Abo ke spat chipi chipi esnan ki ora awa ta bini ora ta chip, bo ke esnan di bendishon? No tòg? Nos tur ke basha duru! Klaro ku si, awor nèt mi ta ta drenta, mi tabata mirando kon awa tabata kai. Anto bo sa el a laga mi pensa ariba e bendishonnan di Dios. Pasobra e awaseru di bendishon ku nos ta pidi ta mesun kos asini. Bo sa ku e awaseru ku ta kai ei, bo sa ku e no ta forma den shelu, no. E awaseru ta kuminsá na tera. Ta ora e solo kima ariba e awa, e ta kondensá, e ta verdamp. Bo ta haña e vapor ta bai laria. Ora e vapor e bai laria, e ta traha un nubia. Mas vapor bai laria, mas e nubia ta yena. Mas vapor bai laria, mas e ta yena. Te ora ku e no por mas, ku e nubia ta habri, basha e awaseru. Awel asina, ora nos alabansa bai shelu, ora nos alabansa vaporá bai shelu, einan e ora ei e nubianan ta yena i Dios su bendishonnan ta habri basha riba nos. Ken si bo ke hopi bendishon, duna Dios hopi alabansa. Ki bo ke hopi bendishon, duna Dios hopi gradisimentu. I mi ta bisa bo, Dios ta un Dios ku ta sinti su mes dushi. Nos a wòrdu kreá na Dios su imágen semehansa. Abo no ta sinti dushi ora hende gradisí bo pasobra bo hasi un kos pa nan? Abo no ta sinti dushi ora hende bisa bo, Ey, Hesus mi ta stima bo? Bo no ta sinti dushi ora bo kasá bisa bo? Bo no ta sinti dushi ora bo yu bisa bo? Bo no ta kere Dios tambe un ta sinti mesun kos? E ta sinti dushi ora ku nos bis'é ku nos ta stim'é. Ora bo yu tambe hasi dushi ku bo, bis'é ku e ta stima bo, bo ta haña gana di dun'é tur kos. Despues e bisa bo, Papi, mami, mi ke kiko. Bo ta dun'é! Sí of no? Laga nos kuminsá tur ora bai duna Dios alabansa, adorashon, bis'é ku bo ta stim'é, ah, yen'é, pa asina e tambe yena bo bèk ku su bendishonnan ku e tin pa bo. Pasobra Dios tin kosnan bon pa bo na kaminda. Ta nos mester ta kla pa risibié. Tin hende kinan kla pa risibí bendishonnan di Dios? Tin hende akinanan ku ke mira kosnan espektakular ku Dios tin idea hasi pa nan? Awor tin hende ku tin e fe ku Aisha la splika siman pasá, e fe aki ku bo ta kere ya kaba ku Dios sigur sigur ta be hasi e kos aki pa bo. Wak, ora bo tin e fe aki no, ni maske ainda bo no haña loke bo a pidi, ni maske ainda e kos no a sosodé, ni maske ainda bo ta den problema finansiero, ni maske ainda bo tin e malesa, ni maske ainda bo tin problema den bo matrimonio, ni maske ainda bo tin problema ku bo yu, bo ta gradisí tòg! Bo ta gradisí tòg! Bo ta alabá tòg! Bo sa dikon? Pasobra pa medio di fe bo sa ku bo a risibié kaba! Bo ta gradisié pasobra bo sa ku sigur sigur lo e ta bai hasié pa bo. Anto p'esei bo ta alabá. No matter what bo bisa Dios danki p'e loke bo tin pa mi. Danki p'e loke bo ta hasi pa mi. Wak, mi daba un ehèmpel. Si bo outo a daña, bo tin bai trabou. Awor. Bo a pidi por bo bisiña of un amiga, un amigu di bo, na bo un lift pa bai kas. Ora e bisa bo, ok, ta bon, mi tin buska bo, ki bo ta hasi hopi bia? Abli? Bo ta bisa danki tòg? Fe antemano, no ta bèrdat? Pasobra dor ku bo no tin duda ke ta bin buska bo. Sí òf no? Bo ta bisa, ey, danki, danki yu, mi ta tin mester un lift. Danki. E buska bo mes ainda. Ma tòg bo ta gradisié. Panto mesun kos ku Dios. Dios no hasié pa bo ainda, ma tòg nos tin ku gradisié. Gradisié fe adelantá, pasobra bo sin sigur ku lo e ta bai hasié. Pero hopi bia bo sa dikon nos hasié? Nos tin duda. Bo ta gradisiendo p'e lef pasobra bo no tin duda ke ta bai hasié. Anto awe mahinta nos tin ku pone na práktika e tremendo mensahe ku Aisha ta tin. Tin e fe aki ku bo no tin duda, ku bo no ta pensa nada otro, ku bo sa sigur sigur ku e ta bai hasié. Bo sa drenta mi mente awor ku e kantika mi no sa ku nos tene Waymaker. Nos tene el e Waymaker? Puntra e muchanan pa mi ku nos tene pa nos por. So tin bia no, tin kosnan ku bo tin ku kanta nan saka nan. Si bo tin duda bo e mainta nos ta kant'é sak'é afó. Kant'é sak'é afó. Ah, pa di di manera ku tur duda por bai ku Dios ta un Dios todopoderoso. Dios ta un Dios ku ta habri kaminda. Dios ta un Dios ku ta obra milager. Dios ta un Dios ku ta tur ora presente huntu ku nos. Dios ta un Dios ku nada ta imposibel p'e. Anto paki bo ta duda? Dios tin bo bendishon pa bo. Dios tin kosnan grandi pa bo. Ta abo mester ta kla pa kere ku lo bo risibié. Ta abo mester ta kla pa kere ku lo bo risibí e bendishonnan aki ku Dios tin pa bo. Dios tin kosnan grandi pa su yunan, ni maske ku diabel, mi ta bisa bo, ke kita e bendishonnan aki fo'i bo, sa ku Dios ta kla pa hasi el e pa bo. Wak hopi bia diabel no, loke ke hasi ta ta trubla bo mente, trubla bo bista. Wak hopi bia ora ku mi ta ta biniendo awa ta ta kai duru, na Kòrsou no ta tur bia tur kaminda awa ta kai mesun kos. Tin bia ta bisa, e awa kai masha duru e banda aki banda no. Ora mi ta ta bini, awa ta ta kai. Anto bo sa ora bo awa ta kai, Danny, bo tin bia bo no mira bon. Awor, no ta e auto tin problema pa bai dilanti. Tur kos ta traha bon bon n'e auto, e tayeran ta traha bon, e tur kos ta traha bon bon. Ta pasobra bo no por mira bo dilanti, tin bia bo tin miedu di sigui bai dilanti. Anto tin bia ta esei diabel ta hasi, trese problemanan den bo bida, Dòkter Isenia. Trese problemanan den bo bida, trese trese tormentanan den bo bida, pa asina no trubla bo bista, pa abo no por mira loke Dios tin pa bo aya mas dilanti, pa bo pa bo tin miedu pa sigui bai dilanti. Esei diabel ke hasi, trubla bo bista. Pero abo mes, tur kos ta en place kaba, e auto ta perfecto, bo no falta ningun kapasidat. Bo no falta nada. Dios tin un plan mas ayá pa bo. Ta habri bo tin ku pidi Dios, habri bo bista, habri mi wowo pa mi por mira loke ku bo tin pa mi, pa duna mi. Habri mi bista, duna mi e fe pa mi kere, pa mi por habri mannan, pa mi por risibí loke Dios tin pa nos awe mainta. Kere mi, no tin ningun problema ku Dios no por solushoná. No tin ningun malesa ku Dios no por kura. No tin ningun yu mala mucha ku Dios no por pone règt. Riba kaminda. No tin ningun problema finansiero ku Dios no por solushoná, pasobra ta Dios ta doño di tur oro, di tur plata, di tur kos. Awe mainta, kua problema bo tin? Bisa mi, kua problema bo tin ku bo ta kere ku Dios lo no por bendishoná bo i solushoná e problema ei? Dios ta habri e kaminda pa bo, kaminda no tin kaminda. Dios ta pasa bo den e kaminda ku e ta habri pa bo pa hiba bo tera firme. Shurella, bin pa nos kanta e kanshon awe mainta. Pa si akaso ki den tin hende ku tin duda di loke Dios por hasi, si akaso ainda e sermon no a no no a sinta ainda pa Dios por mustra nan ku Dios ta esun ku ta habri kaminda, Dios ta esun ku ta obra milager, Dios ta esun ku t'ei pa bendishoná bo, Dios ke duna bo tur, pero tur kos awe mahinta. Laga nos lanta pa nos alabá Señor. Laga nos lanta pa nos risibí su bendishon. Laga nos lanta awe mahinta pa nos kanta. Saka tur duda, saka tur duda, Hesus. Duna nos e fe. I worship you. Oh, we worship you, Lord. I worship you. Oh, yes, we worship you, Lord. You are here. Oh, you are here. Working in this place. Working in this place, I Lord. worship. I worship you. I worship. I worship you. Isa bo mannan bo alabá Señor i amele danki for e delantá. You are here. O Señor, danki pa ta huntu ku nos. Moving in our midst. Oh, you're moving in our midst, oh Lord. I worship. Oh, I worship you, Lord. I worship you. worship you. Waymaker. Oh yes. And we call you Waymaker. You are a miracle worker, Lord. Promise You are a promise keeper. Thank you, Light in the Jesus. darkness, my God. Oh yes. That is who That is who you are, Lord. Waymaker, miracle He's a miracle worker. Promise He's a promise keeper. Light in He's the light in the darkness. My God. Oh my God. That is who you That is who you are. Thank you, Jesus. You are here. Moving in our midst. Touching every heart. I worship you. I worship you, Lord. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. You are here, turning lives around. Oh, thank you, Jesus. I worship. I worship you. I worship you. worship you. You are here, mending every heart. I worship Oh, you. yes. Thank you, Jesus, for mending every heart. I worship, I worship you. you. Waymaker. Oh, you are a waymaker, Waymaker, Miracle worker, promise keeper, keeper, light in the darkness. darkness. Oh, my God, that is who you are. you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise promise keeper. Light in the darkness, my God, that is who you are. Oh, yes, Lord. Waymaker, miracle worker, promise keeper, Light in the light in the darkness. My God, Oh my God, that is who you are. Esei ta e hende ku bo ta, oh Dios. Bo ta hende ku ta mantené bo promesanan. Bo ta lus den skuridat pa nos. Abo ta un Dios ku ta hasi milager, Señor. Abo ta Dios, oh Señor, ku ta habri kaminda, Señor. I p'esei nos ta adorá bo mainta. P'esei nos ta alabá bo mainta, Señor. Risibí alabansa di bo yunan, Tata. Risibí alabansa di bo yunan, Tata. Nos ta kere, Señor. Ku bo ta kumpli ku bo promesa, oh Señor. Danki, oh Señor. Danki, Jesus. Danki, Jesus, pa obra milager pa nos, oh Señor. Oh, esei ta e hende ku bo ta, oh Dios, si. That is who you are, Lord. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Amèn, amèn. That Danki, is Shurel. who you are. Oh, si, Señor, esei ta e hende ku bo ta, Tata. That is who you are. Oh, si, Señor, esei ta e hende ku bo ta. Danki, That is Jesus. who you are. Oh, yes, Jesus. That is who you are. Oh, si, Señor, esei ta e hende ku bo ta. Waymaker, miracle worker, promise, Promise keeper. keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Amèn, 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 amèn. Un aplouso pa Señor awe mainta. Oh, esta dushi ku nos por sirbi un Dios asina. Danki, Dr. Esenia, si. Esei ta pa saka tur duda. Si bo ta sinta akinan ku un problema, un un malesa, un un situashon, un problema finansiero, whatever, pa saka tur duda, pa bo sa ku Dios ta un hende ku ta tene su mes na su promesanan. He is a promise keeper. Si bo ta mira, bo no ta mirando niun kaminda di salida, sa ku e ta un way maker. E ta un hende ku ta traha e kaminda, kaminda no tin pa bo pasa. Manera el a traha e kaminda pa e israelitanan ora nan ta tin e egipsionan nan tras, nan ta tin laman kòrá nan dilanti, un ta tin kaminda pa bai. Tin bia ta asina ei, nos no tin kaminda pa bai pasobra problemanan finansiero, nos no tin kaminda pa bai ku nos yunan, ku nos problemanan di matrimonio, etsetera. Dios ta esun ku ta habri un kaminda. He is a promise keeper. E ta un hende ku ta mantené su mes na su promesanan. Anto el a primintí nos. El a primintí nos. Ku si nos ta kere, ku si nos tin e fe, ku lo e bendishoná nos, lo e duna nos tur loke ku nos mester. Ku si nos pidi, nos lo haña. Pasobra ora bo ta honra bo bida, bo ta honra Dios ku bo bida, i bo ta obedesí a Dios i wara su mandamentunan, tin un bendishon spesial di Dios pa bo. Ora bo ta honra Dios ku bo bida i ta obedesé Dios i ta wara su mandamentunan, Dios tin algu spesial pa duna bo. Dios tin algu spesial pa bo. Dios tin un bendishon spesial pa bo ora ku bo ta honra Dios ku bo bida, obedesé Dios i wara su mandamentunan. Nos a kanta awor ei kon e ta esun ku ta habri kaminda, kon e ta esun ku ta hasi milager. Anto bo sa den e tempu, Aisha la menshoné siman pasá kon ora ku e disipelnan a Dios a yama nan. Nos por wak den Mateo kuater, Mateo kuater. Mateo 4 versículo 18. Kaminda ta bisa ku Hesus tabata kana un biaha kantu di lago di Galilea. El a mira dos ruman piskadó, esta Simon, tambe Pedro, i Andreas. Nan tabata tira reda den lago. Hesus a bini a bisa nan, Sigui mi i mi ta hasi boso piskadó di hende. Nan no a perde pa gana, mesora nan a laga nan reda i sigui Hesus. A sigui kana un poko mas leu, el a mira un otro ruman mas, Hakobo i Juan di Zebedeo. Anto nan tabata sintá den e boto ta prepará nan reda huntu ku nan tata. Awor bo ta kòrda kon Aishel a konta kon nan a bisa kon nan a pasa henter anochi Piskando, bo ta kòrda? Tirando reda sin por a logra di kue nada. Ma pa ora ku Hesus a bisa nan pa nan bai atrobe i tira nan reda, pa Dios a hasi e milager pa nan, pasobra nan a tende e palabra di Dios i nan a kere. Ora ku bo tin e fe, ku nos a papia di dje siman pasá ei, ku Dòkter Isenia a splika, anto ora bo obedesé Dios, Bendishonnan ta bini. E obedensia na Dios ta loke ku ta trese e bendishonnan pa bo. Bo mester tin e fe, i pa medio di fe bo ta obedesé Dios, i esaki lo trese bendishonnan grandi den nos bida. Anto ora Dios bendishoná bo, pasobra ora bo a mira, nan haña bòshi piská bo, no kòrda? Awor tin bia nos ta pidi Dios bendishon pa nos so. Pero tin bia Dios por mira tambe si e bendishon ei ta bon pa bo n'e momento ki sí òf no. Pasobra tin hende, ora Dios bendishoná nan na sierto manera, nan ta lubidá Dios. Nan ta pidi un kasá, ora nan haña e kasá, nan tin tempu pa e kasá so, ku awor nan tin ni tempu pa Dios mas. Tin hende ta pidi Dios sèn, ora nan haña e sèn, awor nan tin asina tantu, nan ta sinta konta sèn asina tantu, ku nan tin tempu pa Dios mas. Anto Dios ta mira ki momento i kua bendishon i ta kiko loke bo tin mester. Dios ta duna bo nèt nèt loke bo tin mester. Dios ta bendishoná bo pa bo ta un bendishon pa otronan. Ora ku e disipelnan aki, mi sa si bo ta kòrda ruman Franklin, ora ku nan a haña nan a tira e reda pa medio di fe nan di, Ma riba bo palabra nos ta tira e reda, pasobra henter anochi Nos a pasa purbando sin a logra nada. Mi sa ta kiko bo a trata purbando henter anochi of henter e aña pasá, henter e dianan aki sin por a logra. Mi sa ki problema bo ta tin ku bo a trata i trata i trata henter anochi sin por a logra nada. Por ta bo a trata di logra pa ku bo yunan, bo a trata di logra pa solushoná e e problemanan finansiero ku bo tin, bo a trata pa logra pa solushoná e problemanan matrimonial ku bo tin, bo a purba tur manera, henter bo bida bo a trata, henter anochi bo a trata i bo no a logra. Por ta bo ta bisando Hesus, Hesus, ama, mira aki mi no a logra. Pero riba Hesus su palabra, si bo obedesele, e lo bendishoná bo di un forma ku lo bo no a kere. Ora ku el a e disipelnan ki a, pa medio di fe, a kere i a obedesé a tir'é, nan a masha hopi piská, bo ta kòrda? Te ku nan barkunan tabata yen te ke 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 senk. Ora Dios ta bendishoná bo, no, Dios ta bendishoná bo abundantemente. Ora Dios ta bendishoná bo, no ta bendishoná bo ku un pida kos chikí, e ta e ta bendishoná bo abundantemente. Awor e hendenan ki ta piskadónan ta ta. Ke nan ta biba dje koi. Ke men ora nan ya tantu piskas nan ki nan por a pensa, eh eh, woo, kantu sèn aki, woi. Mira ki Hesus, ora Hesus, ora ku nan a kabi piska i no, nan a keda asina maraviyá di Dios su milager. Nan di, no, e hòmber aki no ta un hòmber normal, ta un hòmber di Dios. E hòmber aki no, ta sobrenatural. Nan a, mira ki Pedro a kai na su pia i bisa, Señor, bai fe mi, so pekadó mi ta. El a bis'é asina pasobra el a kaba di peka pasobra e no ta tin fe en kere. El a kuestioná Dios. Ora Dios a mand'é bai hasié, si e no a duda, l'e no a bis'é, No, henter anochi mi a ke. Na, el a protestá un tiki. Tambe koko nos ta manda nos yunan hasi un kos. No, pero papa kiko. No, pero. Protestá un tiki. El a, ke manera el a bisa Hesus, Bai fo'i mi, pasobra pekador mi ta. Pasobra el a duda un tiki. Pero ora ku el a mira, ora el a obedesé Dios, kiko a sosodé? E di e Dios aki ta e Dios ku mi tin ku sigui. E Dios aki ta e Dios ku mi tin ku biba p'e. E Dios aki ta e Dios ku mi tin ku alabá. E Dios aki ta e Dios ku mi tin laga tur kos p'e. E por a pensa, No, sigui Dios awoki, ata mañana yen piska aki, wak kuantu sèn ki ta ora i traha negoshi, ta ora i traha sèn. Ma sinembargo, e bendishonnan ku el a haña ei no a strob'é di sigui Dios. No a strob'é di sigui Dios, pasobra el a stima mas e bendishonadó, esun ku a bendishon'é, ke bendishon ku el a haña. Tin bia nos ta stima Dios, nos ta bisa ku nos ta stima Dios, pero tin bia ta e bendishonnan nos ta stima. Ah no, mi ta stima, mi ah no, mi ta stima mi kasá, pero ta pa konan ke ta duna bo. Pero a dia ken tin pa duna bo, bo ta kla pa bai lag'é. Anto e bendishonadó nos tin ku stima. Anto ora Dios a bendishoná nan ei, ta pa nan e ora a bira un bendishon pa otronan. Pasobra ora nan por a konta testimonio di nan propio bida ku nan mes a mira ku nan propio wowo loke Dios a hasi pa nan na otronan. Anto tin bia Dios ta laga bo purba riba bo mes asina, pa bo mira ku riba bo mes bo no logra nada, pa bo mira ku di bo mes forsa bo no tabata por, ku no ta bo inteligensia, ku no ta bo abilidat, ku no ta abo, nada nada no ta abo, sino Dios ta esun ku a hasié. Anto pa bo por konta otronan loke Dios a hasi, pasobra na momento ku Dios a hasi e milagro aki pa nan, nan e ora por a bai i konta otro hendenan loke Hesus ta kapas di hasi den bida di hende. Anto ta ora bo ta bin aki, ta ora bo ta alab'é, ta ora bo ta risibí su bendishonnan ke ta transformá bo bida, ke ta transformá bo situashonnan, kambia bo problemanan, solushoná nan, drecha tur loke tin ku drecha. Abo tin testimonio di e bendishonnan ku Dios a bai ta dunando bo, ku abo por konta hende kiko e Dios ku bo ta sirbi ta kapas di hasi den bida di hende. Ku abe ora i por sigui Hesus i yama otronan tambe pa siguié. Bini, bini bin wak unda bo ta haña e bendishon. Bini, bin tuma loke Dios tin pa bo. Bini, bin tuma e bendishon ku Dios tin pa duna bo. Dios ta bendishoná bo pa bo ta un bendishon pa otronan. Dios ta bendishoná bo pa bo pa e por mustra bo su poder, pa bo por konfi'é, pa bo tin fe, pa bo por sigui ariba e kaminda. Dios ta bendishoná bo pa asina abo sigur, sigur por sa ku bo ta un hende spesial p'e. Wak, nos tur tin problemanan. Pero kalke hende ordinario, kalke hende normal lo a preokupá, lo a bira hanshá, lo a bira tristu. Pero nos komo yu di Dios no ta hende ordinario. Nos no ta hende gewoon, nos ta yunan di Dios. Nos ta hendenan spesial. Nos ta hendenan yamá pa Dios. Nos ta hendenan ku Dios ta kubri nos ku su hala. Nos ta hendenan ku ta kere. Nos ta hendenan ku tin fe. P'esei nos no ta preokupá. P'esei nos no ta hansha. P'esei nos ta sinti nos kontentu, pasobra nos sa ku nos bida ta sigurá den e nòmber di Kristu Hesus. Nos sa ku ni maske nos ta pasando den momentunan aki den problema, nos sa ku Dios t'ei na nos lado. Nos sa ku Dios lo bendishoná nos. Nos sa ku Dios lo trese solushon, pasobra nos no ta ken ku ta. Nos ta hende speshal pa Dios. Anto bo mester sa e ora ei Ku ora Dios ta ku bo, niun hende un por ta kontra bo. Bo mester sa e ora ku Dios, ora Dios disidí di duna bo su bendishon, niun hende no por kit'é. Bo mester sa e ora ei ku ora Dios bendishoná bo, su bendishon ta spesial riba bo bida. Anto ni maske kiko ku bo ta pasando, bo mester sabi ku ta Dios mes ta ku bo i tin e fe nesesario pa enfrentá tur desafio manera David a enfrentá e desafio di Goliat. Nos ta kòrda e historia di David, tòg? Kon e mester a enfrentá Goliat, un hòmber gigante, grandi, ku armanan, anto ku tur su armadura bistí. David por a pensa, Ai, yo ta kon mi te hasi? Koki si ta un problema. Anto nan a bisa bo, di bèrdat ta ta un problema tambe. Di bèrdat David i su pueblo ta ta den un problema pasobra nan lo no por a gana nunka nan bida riba nan mes Goliat. Anto nan, Goliatnan tambe tabata sa ku nan no por a gana. Ta solamente ku e poder di Dios nan lo por a hasi esaki. Pero sinembargo, ni maske den ki situashon nan tabata n'e momentu ei, esei no a hasi David duda niun momentu. David asta bai sin armadura. David a disidí ku e ta bai sin lansa, e ta bai sin sin e hèlm, e ta bai sin nada pasobra Hesus mes lo ta su protekshon. E ta bai e ora ku su chincha i ku e bendishon di Dios pa den nòmber di Hesus e derotá Goliat i haña viktoria den Hesus. Asina bo tambe lo bo no tin mester di nada, bo no tin mester nada otro ku solamente e bendishon di Dios riba bo bida. Pa e protekshon di Dios t'ei pa abo por haña viktoria. Bo viktoria ya ta sigurá kaba. Bo viktoria ya ta sigurá kaba. I ta p'esei nos tin ku kuminsá yama danki, no importá den ki situashon bo ta, pasobra bo mester pensa, Mi viktoria ta sigurá kaba. Mi viktoria ta sigurá kaba. Ni maske ku problemanan t'ei, bo ta mira ainda tin pleitamentu den bo hogar, ainda e mucha un ke tende, ainda e kasan ta tende, ainda tin debe, problema finansiero, ainda mi no tin trabou. Pero bo mester pensa, Mi viktoria ta sigurá kaba i yama danki na Hesus. Danki pa loke bo ta bai duna mi. Danki pa loke bo ta bai hasi pa mi. Danki di adelantá, Señor, pa loke ku abo ta bai hasi. So mi sa sigur ku lo bo hasié. No duda. So esei diabel ke pa bo duda. Ey wak, si ami no, por ehempel, ami mes aki, mi tata na tera aki, nunca el a, mi mi ta su unico yu muhé. Enton ya tatanan mes sa ora ku nan tin unico yu muhé. Andeni? Ke nan ta malkri, nunca mi tata ninga mi nada. Mi sa fe adelantá ku loke mi pipiti ei ke ta duna mi ei. Awor muchu mas, anto asina mes e ta limitá, pasobra tin konan ku por ta en en por kumpra pa mi, ke en por duna mi ora ku mi tabata chikitu. Pero apesar di esei, tin bia nos ta duda den nos Tata ku na shelu ku nada, nada no ta imposibel p'e. Bo ta kere abo yu stimá di bo tata, preti wowo di bo tata, e yu spesial ku bo ta p'e, ku el a disidí ku e ta laga su úniko yu bin na tera akinan, muri spesialmente pa bo. Bo ta kere bo pidié algu, e ta bai nenká bo? Anto pakiko bo ta duda? Pakiko bo tin falta di fe? Pakiko bo ta pensa ku bo no ta bai hañ'é? Pakiko bo no ta kuminsá gradisí fe awe ku lo bo hañ'é? Wak por ta bo ta den problema, no ta fácil, mi sa. Ami tambe sa pasa den problema, mi tambe ta tin problema den mi bida. Claro cu si, nos tur. Anto e problemanan ta no pa nos por keda depende di Dios. Pasobra si nos no tin problema, nos lo bisa, amo dushe mundo aki ta, lo bo ni desea pa bo bai shelu. Ta dor ku bo ta pasa den e konan ki bou nan bo ta bisa, Señor, mi ke bai shelu pa kaba. Ke men tin bia nos mester pasa den un par di problema pa asina nos por siña depende ariba Señor. Nos mester pasa den un par di problema pa Dios por saca nos for esakinan pa su nomber por wordo glorifica. Tin bia nos tin cu pasa den un par di problema pa bo colega mira den ki bo tabata ta, anto unda Jesus a hiba bo awor. Bo tin cu tin bia pasa den par di cos pa Dios su nomber por wordo glorifica y alsa, pa nan bisa e Dios no E Dios ei di Xiomara, mira aki, ta un gran Dios, Xiomara, mi tambe ke sirbi e Dios. E Dios di Denia ei, mi ke sirbié. E Dios di Lila ei, mi ke sirbié. E Dios di Aishele ei, mi ke sirbié. E Dios di Franklin, ku ta obra milagro, ku ta kontestá orashon, e Dios ei, mi ke sirbié. Pasobra pa medio di bo, di bo testimonio, di kosnan ku bo a pasa den, ora ku Dios obra milager, hende lo mira e poder di Dios. Hende lo mira e poder di Dios. Ke mi no wòri ku bo ta pasando den kos awor aki. Jozef tambe a pasa den kos. Hopi kos. Mare bo ta ta sa ki ta sper'é. Mare bo ta ta sa ki ta i bira gobernador, e promé na mando na Egipto ayá. Mare bo tabata sa. Wel a mi bisa bo, mare bo tambe por sa ki ta spera bo ayá. Mare bo tambe por sa den ki posishon Dios ta i pone bo ora bo sigui fiel na dje, ora bo obedesé, wara su mandamentu, ora bo alab'é, ador'é I sirbié i honr'é ku bo bida. Mara bo por sa kiko Dios tin pa duna bo. Mara bo por sa ki Dios tin prepará pa bo. Meskos ku Jozue tabata sa, mi ta kere asina mi no pidi nos tampoko sa. Mara nos tabata sa. Nos no ni preokupá awoki. Ey, si nos ta por a bai bèk, nos lo a fluister den Jozue su orea, Ey, no preokupá yu. Un djis pa sali for e prizòn. Ey, no preokupá yu. Ponte keda den e pos ey. Pero n'e momentu no, mi ta imaginá mi. Ami ora mi ta lesa e Beibel, mi ta hinka mi mes den e historia. Mi ta imaginá mi ora el a haña e soñonan aki, ku el a konta su rumannan. Dios a mustr'é kon nan ta buig p'e, etsetera, ku e ta bendishoná, etsetera. Ora ku nan a tir'é den pos ey no. Wak, no ta fácil. Mm. Bo rumannan mes traishoná bo? Cuando bia nos hendenan ta traishoná nos? Coleganan, rumannan, bisiñanan, amigunan del alma. Bo a pensa cu ta bon bon amigu, nan a traishoná bo, amiganan. Anto wak, mi por imaginá mi ora mi hinka mi mes den historia aki, ora ku ta den e pos ei no, ki doló el a sinti, ki tristesa, kiko el a pasa den su mente, mi Dios, dikon? Wak, ora bo ta pasando den e kos no ta fásil, no ta fásil, pero un kos, ai ai ai, un kos, un kos Jozef tabata sa, I un kos Jozef tabata tin sigur di dje, ku nan por a tir'é den pos, pero nan no por a kita su bendishon. E por ta ta den pos, pero e presensia di Dios tabata kuné den e pos. Nan por a mand'é prison, pero e presensia di Dios tabata huntu kuné den prison. Nan por a mand'é na kas, pero e bendishon di Dios tabata riba dje ketu bai. Hende por kita bo trabou fei bo, hende por kita bo kasá, kita bo yu, kita bo diabel por kita bo salú fei bo, pero no por kita e bendishon ku Dios tin pa bo. E ta tin un rei Balak no a manda Balaam bai maldishoná e pueblo di Dios tres biaha purba. E no tabata por. Pasobra Dios a bis'é bon kla, pa bo bai kas bo ta les'é bo mes. Loke Dios bendishoná, niun hende no por maldishoná. Ke men si awe mahinta Dios duna bo su bendishon, niun hende, niun hende, kere mi bon, tende mi, mi ta bisa bo aki, ni diabel no por kita bo bendishon. Ke men si Dios a bendishoná Jozef, ni maske kiko e rumannan e hasi kuné, batié, hart'é, slòns'é, lastr'é, tir'é den pos, gaña riba dje, nan no por a kita su bendishon fo'i dje. Niun hende no por kita bo bendishon oi mamenta. Niun hende. Anto ora bo tin sigur dje kos aki, bo ta biba bida na un manera diferente. Bo ta biba bida ku un mira diferente. Ami ta biba bida sabiendo ku mi ta bendishoná. Mi ta biba un bida sabiendo ku Dios ta ku mi, ku Dios su presensia ta tur momentu ku mi. No importá kiko ta pasando. Anto Dios a sigurá esei tambe. Ora bo lesa e historia di Jozef, di ora ku nan a kohe komo e katibu, hib'é den kas di Potifar. Anto ke tabata inanan, Beibel ta bisa bo bon kla, Dios tabata ku Jozef. Pa sigurá bo si bo ta tin duda, so hende gusta duda, yu den tur e konan ke la pasa aki, bo ta kere Dios ta kuné ainda? Dios a bisa bon kla den e Beibel, i Dios tabata ku Jozef. Su bendishon tabata riba dje. Pa motibu di Jozef, asta Potifar tabata wòrdu bendishoná. Ha! Ke tal? Ke men pa motibu di bo, por ta ku bo kasá ku ta biniendo aki ta wòrdu bendishoná. Pa motibu di bo, bo yunan ta wòrdu bendishoná. Pa motibu di bo, bo koleganan ta wòrdu bendishoná. Pa motibu di bo, pasobra bo ta bin aki, bin alabá, bin sirbi Señor, e hendenan rondó di bo ta wòrdu Bendishoná. Bo negoshi ta wòrdu den bendishoná. Bo trabou ta wòrdu bendishoná. Bo yunan, bo kasá, tur hende ta wòrdu bendishoná. Laga mi bisa bo. Anto di ki bo ta duda? Pakiko bo no tin fe? Pasobra Dios ke duna bo kosnan grandi, basta bo tin fe. Niun hende un por stroba bo ku un ta bo mes di risibí loke Dios tin prepará pa bo. Stòp di stroba bo mes di risibí loke Dios tin pa bo. Pasobra el a bisa si bo kere, si bo kere, si bo tin e fe sufisiente, lo sosodé ku bo manera bo kere. Ke men si bo kere tiki, Lo bo risibí? Si bo kere hopi, lo bo risibí? Ke men ta dependé di bo e mahinta kuantu bendishon lo bo risibí. Bo ke risibí hopi bendishon e mahinta? Bo ke risibí hopi bendishon e mahinta? Kuminsá gradisí Señor pa e kosnan ku bo ta pidié. Bisa, Señor, danki pa e tal kos ku mi a pidi bo. Señor, danki di adelantá pa e kosnan ku mi a pidi bo, Señor. Ta depende di bo, loke Dios tin pa duna bo, kuantu lo bo risibí. Si djis bo honra Dios ku bo bida, obedesé Dios, wara su mandamentunan, alab'é, ador'é i gradisié tur momentu, Dios lo habri bentananan di bendishon i basha, basha awaseru di bendishon riba bo i bo famia. Dios ta bon. Dios ta bon. Ni maske kon grandi Goliat tabata ta, ni maske kuantu armadura e tabata tin, ora ku Dios a bendishoná David, e a lag'é bai, el a bai den nòmber di Dios, ku es un pida chincha ei, el a haña viktoria. El a haña viktoria. Anto asina tambe Dios ke duna bo viktoria. Ke mi no sinta wak e motibunan ku bo ta den problema awoki. No sinta wak e motibunan pakiko kisas Dios lo no por hasi koi posibel pa bo. No sinta wak e motibunan ku, ai, mi ta tristu pasobra tal, ki, no, Josef no a sinta wak tur e kosnan malu aki. Josef no tabata, no tabata sinta amargá, sinta reklamá, no. El a sigui alabá Dios, sigui obedesé a Dios ketu bai. Bo por les'é. El a sigui ketu bai biba un bida honrando Dios. Ni ora ku kasá di Potifar keda drumi kuné, di, No! Mi no ta faya ku mi Dios! Mi no ta faya ku mi Dios! Ey, wak tin bia no, asta nos ta laga kosnan chikitu ku nos ke n'e momento ei stroba nos di haña bendishonnan grandi den futuro. Esau hasié. Mi sa kosa e historia di Esau ku Jakob ku ta tata di Jozef aki mes, o despues su nomber kamba bira Israel. Esau ta tin hamber. Ora el a yega net Jakob a ta kushinando un bonchi, e di kuné, Nam un tiki. Jakob di kuné, Mi ta bendé bo un tiki a kambio di e primogenitura, e derecho di primogenitura, ke men pa e haña bendishon. E di kuné, Yu, mi ta kasi muri aki. Wel, no, bon, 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 bon. N'e momento ei pa su deseo ke ta tin di kome, su deseo ke ta tin n'e momento di sasia su deseo, el a entregá su bendishon numa djis peña kos di e momento ei, sin pensa riba futuro. To tin bia nos tambe ta aprovechá di un kos dje momento ei, kita bendishonnan di futuro. Manera mi a yega un bia, hende nan a na mi sèn di mas, ora mi a yega mi kas mi a ripará mi a kore bai be. E di, Jefrou bo a kore bin trese sèn so mi kon por laga? Mi ta laga dor ya des plaka kita mi bendishon fei mi. Dios mester libra! Un kos djawoki, wak, mi ta, ayu, net bon, el a konta malu, uhum, lagu'e, mi ta bai keda, torta! Bo ta laga un kos di e momento aki kita un bendishon mas grandi pasobra e dor ya Dios pake kuantu e por a duna bo di mas? Shen, 25 florin, 35? Dios por na bo mas ke esei, Dios por na bo 35 mil. Anto bo ta tuma e pida aki perde esun mas grandi? No. No. Laga nos ban honra Dios ku nos bida. Obedesé su mandamentunan. Obedesé Dios su palabra i lo bo mira ki bendishonnan Dios tin pa duna bo. Si bo djis sigui den su kaminda, anto hasi loke Dios ta spera di bo. Bo ta mira mesun Jozef aki ku ta yu di Jakòb, ora ku Jakòb su tata ku Esau el a traha trampa p'e asina, e ta tin miedu despues Jakòb. pa e topa ku su ruman Esau. Pasobra el a pensa Esau ta asina rabiá kuné ku Esau lo ta bai mat'é. I na momentu ku e mester a bai topa ku Dios, ku Esau, promé ku esei e ta tin un enkuentro ku Dios. E ta tin un enkuentro ku Dios kaminda ku el a bringa ku Dios, el a bisa Dios, Mi no ta laga bo bai si bo no bendishoná mi. Anto tin bia nos tambe tin e lucha nai. Ku nos tin ku bisa Dios, Dios mi no ta laga bo bai te ora abo bendishoná mi. Bendishoná mi awe, Señor. Pidi Dios su bendishon den bo bida. Pidié bendishoná mi awe, Señor. Anto bo sa ki a pasa na e momento ei? El a haña e bendishon di Dios. Dios a kambia su nòmber. Ora bo Dios bendishoná bo, Dios ta kambia bo bida. El a bira Israel, su nòmber a bira. El a bai topa ku Esau. Ora el a kere ku Esau lo ta rabiá, so el a manda, el a parti e famia. Manda e e otro muhé ku e yunan tiki mas dilanti, esun di dos patras, asina. Anyway, ora el a kontra e ora ei ku Esau, bo sa ki a pasa? Ora el a kere Esau ta rabia, bringa kuné mat'é, Esau a bras'é. A brasa Jakòb, sunchié i nan a yora. Jozef, ku ta yu di Jakòb, a mira esaki sosodé. Bo sa ora ku Jozef tambe a bira gobernante. Ora bo el a mira kon Esau a trata su tata. El a mira kon Esau a duna su tata pordon. El a mira kon Esau a brasa e tata, sunchi e tata i pordon'é pa nan por a sigui dilanti. Komo mucha tin bian Nan ta mira ki nos ta hasi tambe. Ora nos ta sigui e palabra di Dios, ora nos ta trata segun Dios su mandamentu, e muchanan ta mira, anto pa despues nan tambe por imita. Ora ku a yega Josef tu turno, ku ora bon su rumannan tambe a bent'é den pos, trat'é malu, ora ku nan mester a bini bèk na Egipto, pasobra hamber a surgi. Anto eri nan mester a bini bek, anto Jozef tabata na mando, pasobra Jozef a bisa nan di e shete añanan di baka flaku, shete añanan di baka gordo. Bo ta mira awor dikon mi ke men ku bo tin bia, bo tin ku pasa den kosnan pasobra Dios ke usa bo pa bo ta un bendishon pa otronan. Si Jozef no a pasa den tur e koki, nan bent'é den pos, pa e rumannan mes no sa ki nan a hasi. E ku nan a bent'é den pos, ku nan a bend'é komo katibu, ku el a bai Egipto, pasobra si nan no a bent'é den pos, lo e bai Egipto komo katibu. Si e no ta na Egipto komo katibu, nan lo no por a hañ'é te p'e konta nan ke soño ta. Si e no a kai será, lo e por a bisa esnan ku ta será nan soñonan, pasobra ta pasó el a kai será. E por a revelá nan e soñonan, pa ora ku Fárao ta tin e soño, nan por a bisa Fárao, Ayu, tin un hòmber ayanan den prizòn ayá ku a revelá nos nos soñonan. Ke men tin bia bo no sa, bo no por komprondé pakiko sierto kosnan ta pasa den bo bida. Tin bia kosnan malu, tin bia kosnan teribel, tin bia kosnan tristu, pero ta pa un bon. Romanonan ocho dies un ta bisa, Tur kos lo obra pa bon pa esnan ku ta stima Señor. Ke men di, si no tabata asina, kere mi, Jozef mes tambe lo a muri di hamber aya banda. Si òf no? Pasobra ora hamber lo a bin, e ta ta na Egipto pa e splika nan kiko tin. E mes tambe lo a muri. Ke men ta ta un bendishon p'e mes i pa su famia. Ke men awo, na final, ki bo ta kere la hasi? Gradisi Dios! Ke men tur e kon malunan ke el a pasa ei, awor el a gradisí Dios, Danki Dios ku nan a tira mi den pos. Danki Yehova ku nan a a pone mi bai prizòn. Danki. Pasobra e no tabata sa promé, pero si e tatin e fe naturalmente. Si nos tambe ta bisa, Señor, mi ta. komprondé kiko ta pasando. Señor, mi no sa dikon mi ta pasa den e kosnan laf, e kosnan tristu aki, e kosnan malu aki, pero Señor, mi sa sigur, mi sa sigur ku e kosnan aki tur lo obra pa bon, ku lo ta un bendishon pa mi mes i pa otronan. So despues el a bin komprondé. Ami ta bisa bo, despues bo tambe lo bin komprondé dikon bo a pasa tur e kosnan ku bo a pasa. Tin bia si bo no pasa e kon ai no, Dios un bai a chèns di yama bo bin kaminda e ta. Lo bo a keda aya banda. Pero tin bia pa motibu di kosnan ku bo pasa den, e kos ei ta pone bo buska Dios. Ke mehor bo tin ku bai yama Dios danki pa e kosnan ku a pasa bo, danki pa e konan ku a bai malu, danki pa e negoshi ku a bai malu, danki pa e matrimonio ku a bai malu, danki pa e yu ku a bira malu, danki pa mi mes por ta ku a bira malu, pasobra esei a pone bo buska Dios. Anto pa e por duna bo loke tin pa bo ku ta bendishonnan muchu mas grandi. Bo ta komprendiendo mi awe mainta, tòg? Pasobra mi ta purba splika bo e sekuensia. Bo ta komprendende si? Mi ta yami tin bai di patras bini dilanti pa bo komprendé. Ma bai di patras ke meni kon José, Josef a kaba. Pero pa mi splika bo ku si e no a pasa de konei na kuminsamentu, le no por a kaba triunfante asina. Ke men tur kos ku bo ta pasando, asta e kos ku bo ta pasando, lo bay obra pa un bendishon pa bo. So Dios no ta gaña. Dios a bisa den su palabra, den Romanonan ku tur kos, no algun kos, ni ni tin bia, tur kos lo obra pa bon pa esnan ku ta stima Señor. Ke men e tin su bendishon prepará pa bo. Anto por ta si bo ta pasando den momentunan difísil, kòrda Mateonan sinku mes ta bisa, ora ku nan ta puntra, Ken ta e bienaventuradonan? Ken ta esnan felis? Bo por wak den Mateo sinku, Ken ta e bienaventuradonan? Ken ta esnan felis? Ken ta esnan bendishoná? Beibel ta bisa aki, Felis ta esnan humilde di kurason, Reino di shelu ta pa nan. Felis ta esnan ku ta tristu, pasobra Dios lo konsolá nan. Bienaventurá i bendishoná ta esnan mansu di kurason, nan lo haña mundu komo propiedat. Felis i bienaventurá, bendishoná ta esnan ku tin hamber i set pa hustisia, Dios lo satisfasé nan. Felis ta esnan ku ta tene miserikòrdia ku otro hende, pasobra Dios lo tene miserikòrdia ku nan. Felis ta esnan di kurason limpi, pasobra nan lo mira Dios. Bendishoná ta esnan ku ta trese pas, So Dios lo yama nan su yu. Bendishon ta esnan ku ta sufri persekushon pa motibu di Dios, pasobra ku nan ta kumpli ku e boluntat di Dios, pasobra Reino di shelu ta pa nan. Bienaventurá bo ta awe mainta. Bendishoná bo ta awe ainda. Bisa, Mi ta bendishoná. Mi ta bendishoná. Mi ta bendishoná. Skohe bo versíkulonan mas faborito di bo. Laga esakinan tur ora ta den bo mente pa momento ku bo ta pasa den momentunan difísil. Ami, mi ta gusta Romanonan. Semper bai den no matter den ki mi ta pasa, mi sa, Señor, mi sa ku tur kos lo obra pa bon pa esnan ku ta stima bo. Ke men, Señor, mi sa ku esaki tambe lo obra pa bon. Loke tambe mi ke laga bo keda ku neu e mahinta. Jeremias bintinuebe. Jeremias bintinuebe, Laga esaki bira bo vèrsio, laga esaki bira bo koro, laga esaki bira bo mòto, laga esaki bira bo bandera, laga esaki bira bo tur kos, pasobra sabi ku Dios tin plannan grandi pa bo pa duna bo. E ta bisa Jeremias bintinuebe diesun, Pasobra mi sa, ban resa huntu ku mi pa e penetrá, manera e gai di pa e penetrá te den bo alma. Ban lesa huntu ku mi. E ta bisa, Pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso, Señor ta deklará, plannan pa pas i no pa kalamidat, pa duna boso un futuro i un speransa. Aha, nos ta sigui? Anto boso sklama na mi, i lo mi hasi orashon, i hasi orashon na mi, i lo mi skucha boso. E ta bisa kinanan, mi sigui iglesia kinanan, aha, e ta bisa, ta mi tin e konosé e plan mi tin, aha, i e ta bisa, kada be ku boso invoká mi i bini serka mi den orashon mi ta skucha boso. Si boso buska mi di henter boso kurason, boso ta haña mi tambe. Mi ta primintí ku mi ta laga boso haña mi i mi ta kambia boso suerte pa bon. Tur esnan ku Dios ke ba ku ke pa Dios kambia nan suerte pa bon laga nos lanta wei bahinta. Tur esnan ku ke pa Dios kambia nan suerte pa bon. Tur esnan ku ta bisa Señor ma tende e plannan ku bo tin pa mi. Señor, m'a tende ku bo tin plannan pa éksito pa mi, Señor. Señor, m'a tende ku bo tin plan pa bendishoná mi, Señor. M'a tende, Señor, ku abo, Señor, ke habri kaminda pa mi, ku abo ke obra milager pa mi. Ah, nos ta bai kanta awe mainta, mi ke pa Shurella kanta pa mi e kansion Si bo no bendishoná mi awe, pa nos reklamá, pidi, sklama Dios su bendishon awe mainta, pa nos sali fecha akifó bendishoná. Pa nos sali kon fecha akifó? Pa nos sali kon fecha akifó? Nos ta ban pidi Dios su bendishon awe mainta. Nos ta ban kanta, nos ta ban roga, pidi Dios su bendishon awe mainta, pa asina nos por sali bendishoná awe mainta. Kanta e huntu ku Shurella. Si bo no bendiciona mi awe, mi no ta laga bo bai. Señor, mi ta entrega. Tur loke mi ta. Tur loke mi ta, pa mi por agrada abo. No ta hende mi ta sirbi. Sino abo, abo, mi Dios. Pero abo Dios Riba tur kos. Tur kos. Oh Señor bendiciona mi awe. Bendiciona Bisa Señor bendiciona mi awe. Hisa bo mano na laria pidi Señor. Bendiciona bo y cambia bo nombre awe Señor. Mi futuro lo ta Y bo sa cu bo futuro lo ta sigur pasobra Señor ta bendiciona bo awe. Si bo no bendiciona mi awe. Nos no ta laga bo bai, Señor, si bo no bendiciona nos awe Mi no mainta. ta laga bo Bendiciona mi awe, bai. Señor. Señor, mi ta entrega tur loke mi ta pa mi por agrada bo. No ta hende mi ta sirbi, pero un Dios todopoderoso, un Dios cu ta bendiciona nos awe mahinta. Pero Abo abo riba tur Dios cos. riba tur cos. Bendiciona mi awe, Señor. Bendiciona mi awe. Cambia mi nomber tambe. Y mi futuro lo ta sigur. Si bo no bendiciona mi awe, mi no ta laga bo bai. Señor, mi ta entrega. Oh Señor, nos ta entrega tur loke nos ta, Señor. Pa nos por agrada bo, Señor. Pa bo por bendiciona nos, Señor. Oh, si, Señor. No ta hende nos ta sirbi, Señor. Pero abo, Dios, riba tur cos, Señor. Pero abo, Dios, riba Oh, por favor, Señor, bendiciona nos awe. Bendiciona mi awo, Señor. Bendiciona mi awe. Cambia mi nomber tambe. Y mi futuro lo ta sigur. Bendiciona mi. Bendiciona mi awe. Cambia mi nomber tambe. Y mi futuro lo ta sigur. Bendiciona nos, bendiciona nos. Bendiciona mi awe, Señor. Mi awe. Oh, cambia mi nomber mi tambe. nomber tambe. Y mi futuro lo Danki pa segurá nos Danki, futuro. Señor. Danki, Hesus, pa bendishoná nos awe, Señor. Danki pa bo bendishon, Señor. Loke abo bendishoná niun hende un por maldishoná. Danki pa bo bendishon, o Señor, pa sigurá nos nos futuro, o Señor. Dòkter Aisha Licenia bo ta terminá nos ku un orashon di bendishon. Awe mainta, Señor, bo a papia. Loke abo bendishoná, ken por maldishoná, Señor? Ora abo abri un porta, ken por sera, o Dios? Awe mainta bo a papia bendishon. Bo a papia salud. O si, Bo a Señor. papia portanan habrí, o Señor. Amén, amén. Bo a papia liberashon awe mainta, Señor. O si, Señor. Bo a papia kosnan grandi, o Dios. Bo a papia kosnan nobo awe mainta, Señor. O si, Tata. Nos ta alabá bo, Señor. Danki pa e mensahe ku bo manda, Señor. Danki pa bo palabra bo manda, Señor. Bo palabra ta sí i amèn, oh Dios. Sí i amèn. I si bo bendishoná nos, Bo si bendishoná abo, nos, awe, Señor, Señor. bendishoná nos, ken por maldishoná nos? Bendishoná Si nos, abo ta pa nos, ken por ta kontra nos, oh Dios? Oh Señor, si abo a nias barba yuba duna nos tur tur kos. Duna nos tur tur kos. Un siman bendishoná. Duna nos, Señor. Awe mainta, manda bo palabra ta bisa, loke wowo no a mira, loke orea no a tende, loke no a subi den kurason di hende, ta loke Dios tin prepará pa esnan ku ta stim'é. Nos ta alabá bo awe mainta, Señor. Trese rumannan aki otro okashon, Señor. Djarason anochi pa sigui tende bo palabra, studia bo palabra. E otro fin di siman hasi nan tendedó i hasidó di bo palabra, Señor. Danki, Señor. Nos ta alabá bo awe meinta. Nos ta gradisí bo, Señor. Di bèrdat, o Dios, bo ta grandi. Ku e bendishon di Dios keda ku boso awe mei nos bisa siman awor. Ku Jehová hasi su kara resplandesé riba boso. Ku Jehová Dios warda boso i bendishoná boso. Ku Jehová hasi su kara resplandesé riba boso. Duna boso pas. Duna boso salud. Duna boso bendishon. Den e nomber dje Tata, dje Yu i e Spiritu Santu. Amen. Danki Jesus, aleluya. Danki Jesus, nos ta stima bo, Oh, ki Señor. grandi Dios ta. Segun bo ta despidi awe meinta, kanta ki grandi Dios ta. Ban alabá Dios kantando ki grandi nos ta. Kòrda bon ora nos alsa alabansa, bendishonnan ta bini abou. Mas alabansa bai ariba, mas bendishonnan ta bini abou. Ku Dios por bendishoná nos. Guarda si bo no a skucha e sermon di Dòkter Isenia di siman pasá, bai skuch'é, esnan di fe, tremendísimo nan tabata ta. Bo ta hañ'é riba Facebook. Ki grandi Dios ta. Oh sí, ban cant'é. Ban cant'é ki Ki grandi Dios ta. Dios ta. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Dios ta. Un dia mas ki grandi Dios ta. Ki grandi Dios ta. Ki grandi Dios ta. Ban cant'é, ban cant'é. Ban cant'é, ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. Tur lo por mir'é. Oh, ki grandi Dios ta. Di Dios ta. Alsa mi man, laga nos man. Alsa bo man, alsa bo man i alab'é. Alsa mi voz pa adorá. Alabá bo Dios. Nos ta alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Bo meresé. Mi ta stima bo un bia mas. Oh, si nos ta stima bo, Alsa mi Señor. man. Alsa bo man. Duna bo gloria. Alsa mi voz. Alsa bo voz. Pa adorá bo. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Bo meresé. Oh, sí, e meresé. Dios riba tur Dios. E ta Dios riba tur Dios. Dios riba tur Dios. Bo ta digno, bo ta digno di alabá. alma ta canta, mi alma canta ki grandi Dios ta. Un bia mas, Dios riba tur Dios, no tin niun manera dje. Dios riba tur Dios, bo ta digno, bo ta digno di alaba. Mi alma canta, mi alma canta, ki grandi Dios ta, ki grandi, ki grandi Dios ta, ki grandi Dios ta. Ban cant'é ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Un bia mas, un bia mas, halsa mi man. Halsa mi man. Duna bo gloria. Halsa mi bos pa adorá bo. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Bo meresé. Oh, sí, Dios Mi merece ta tur stima alabanza y bo. gloria. Halsa bo man, halsa bo man. Halsa bo man. Duna bo gloria. Nos a duna bo gloria, Halsa mi Señor. bos pa adorá bo. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Bo meresé. Dios riba tur Dios, no tin niun manera dje. Dios riba tur Dios, bo ta digno. Mi alma canta. Ki grandi Dios ta. Dios riba tur Dios. Dios riba tur Dios, bo ta digno, digno di alaba. Mi alma canta, mi alma canta. Ki grandi Dios, ki grandi, ki grandi Dios. Ban cant'é, ban cant'é, ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é, ki grandi Dios ta, ki grandi nos Dios ta. Ki grandi Dios ta, ban cant'é ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta, i tur lo por, tur lo por mir'é, mir'é. Ki grandi Dios ta. Aleluya. Aleluya. Aleluya, gloria Gloria a a nos Dios. Dios. Ki grandi bo ta, Señor. Alabanza. Alaba bo, mi Dios. Grandi bo ta. Grandi bo ta, Señor. Grandi bo ta. Oh, grandi bo ta, Señor. Si mi kier alaba bo, mi Dios. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Si mi kier alaba bo, mi Dios. Oh, si nos ta alaba bo, Mi Señor. Dios, grandi bo ta. Grandi bo ta, Señor. Grandi bo ta. Oh, grandi bo ta, Señor. P'esei nos ke alaba bo, Señor. Si mi kier Oh, mi pueblo ta alaba bo, Señor. Mi Dios. Paso grandi bo ta, Señor. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Oh, aleluya. Grandi bo ta, Jesús. nos Dios. Dios ta un bon Dios. Alab'é. Dios ta un tremendo Dios. Gloria p'e. Dios ta un tremendo Dios. Alab'é. Dios ta un bon Dios. Gloria p'e. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Alab'é te ora solo ba. Alab'é, alab'é, alab'é mainta, alab'é mèrdia, alab'é, alab'é, alab'é te ora solo ba. Alab'é, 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 alab'é mainta, alab'é mèrdia, alab'é, alab'é, alab'é te ora solo ba. Si bo ke mira Dios, si bo ke mira Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Alab'é te ora solo ba. Alab'é, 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 alab'é mainta, alab'é mèrdia, alab'é, alab'é, alab'é te ora solo ba. Gradisié, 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 gradisié mainta, gradisié mèrdia, gradisié, gradisié, gradisié te ora solo ba. Alab'é, alab'é, alab'é mainta, alab'é mèrdia, alab'é, alab'é, alab'é te ora solo ba. Alab'é te ora solo ba. Alab'é te ora solo ba. Ya mainta nos ke pronunsiá den alabansa e bendishon di Dios. Ku e pas e bendishon di Dios keda ku bo. May His peace Be with you until till we meet again. May His peace be with you till we meet again. May His love be with you till we meet again. May His love be with you until till we meet again. Till we reach that distant shore, and we share a